Amen. Kipatna lel tawh na lungkim a, kei phatna lel tawh nong maitai. Kei phatna lel tawh na lungkim a, na lungkim a, kei phatna lel tawh, kei phatna lel tawh nong maitai hi, nong maitai. Khatvei lai, kei phatna lel tawh, kei phatna lel tawh na lungkim a. Amen. Kei phatna lel tawh nong maitai. Kei phatna lel tawh na lungkim a, na lungkim a. Kei phatna lel tawh, halleluiah, nong maitai. Kei bang lel, kei bang lel hong thei hi. Kei bang lel nong dom to, nong dom to. Kei bang lel, kei bang lel hong phawk in, hong phawk in. Topa nong phawk hi. Kei bang lel, Topa nong ngekbawl hi. Topa aw, kong piak ding pilna siamna nei keng, hauhna sum le pai nei keng. Minthanna bang nei, bangmah ka nei lo hang, ka lungtang nang kong pia hi. Hong it lua ve Topa. Jesu, ka lunggulh pen Jesu, sum le paite ka nei lo hang, nang kong nei man ka khamuang. Kei bang lel, kei bang lel nong thei hi. Hong thei hi. Oh, kei bang lel hong dom to. Kei bang lel hong dom to. Kei bang lel, kei bang lel hong phawk in, hong phawk in. Kei bang lel nong ngekbawl hi, nong ngekbawl hi. Topa aw, kong piak ding pilna siamna nei keng, hauhna sum le pai nei keng. Minthanna bang neihna bangmah ka nei lo hang, ka lungtang nang kong pia hi. Hong it lua hi. Jesu, ka lunggulh pen Jesu, sum le paite ka nei lo hang, nang kong nei man ka khamuang hi. Ka bangkim na hi. Hei, sanggamte, nu le pate, khatvei ngaihsun khawm lai ni. Topa aw, kong piak ding pilna siamna nei keng, hauhna sum le pai nei keng. Amen. Minthanna vangliatnate nei keng. Amen. Ka neih lian pen ka lungtang hi Topa, i ci ngam diam? I neih lian pen i lungtang Topa i pia mah hiam tuni-in? I neih lian pen i lungtang Topa i pia mah hiam? I neih lian pen i lungtang Topa mai-ah i sansan ngam hiam? I neih lian pen i lungtang i Topa ading i phal mah hiam? Oh, halleluiah. Hei, khatvei ngaihsun khawm lai ni. A lian pen, i neih lian pen i lungtang i Topa ading i pia ngam hiam? Topa aw, kong piak ding pilna siamna nei keng, hauhna sum le pai nei keng. Minthanna bang neihna bangmah ka neih loh hang ka lungtangna kong pia hi, hong it lua hi. Halleluiah. Topa, nang nong it zahin kong it zo kei lua uh hiam? Sum le paite ka neih loh hang nang kong neih man ka khamuang. Kei bang lel ci khawm lai ni. Kei bang lel hong thei. Kei bang lel hong dom Topa nangmah hi ci. Hong dom to. Kei bang lel hong phawk. Sanggam u le nau, nu le pate in zong hong phawk lo laitakin Topa in hong phawk teuto. Kei bang lel hong ngekbawl hi Topa. Topa kong piak ding, Topa aw kong piak ding pilna siamna nei keng, hauhna sum le paite nei keng, minthanna bang bangmah ka neih loh hang ka lungtang nang kong pia hi. Hong it, hong it mah ung ei maw Topa. Jesu, ka lunggulh pen Jesu, sum le paite ka neih loh hang nang kong neih man ka khamuang hi. Halleluiah. Topa aw, kong piak ding uh bangmah om kei. Kal khat sung tawntung nong piak thuphate nangawn lungdam zong hong ko zo kei ung mate Pa. Nang nong it zahin zong hong it zo kei ung mate Pa. Tuni na tate a neu pen pa lian pen dong na mai nuai kiniamkhiat in Topa ka mawhna uh thum ung. Kiniamkhiat in ka mawhna hong thum ung ei Topa. Oh, nong piak thuphate hong telsiamsak o Topa. Oh, halleluiah, nangma hoihna hang bek hi ei Topa. Oh. Hey, halleluiah. Hey. I vekpi in khat vei i lungsim tawh Topa hopih ding hi hang. Na lungtang Topa ding na phal takpi hiam tuni-in? Sum le paite, ngun le khamte pia ding hi leng i piak ding khat zong om kei. I neih lian penpen, mawhneinu in a neih lian pen ong si namtui Jesu khephung a sat kham hi sanggam. Neih lian pen i lungtangte kiphatsakpih kei ni. Amen. Eite daupai nading hi zaw hi. I lawhcin nading hi zaw hi. Amen. I gualzawh nading hi zaw hi. Amen. Tuni tua Topa mah i lungsim khempeuh sungkhawm lai ding hi hang. Amen. Nuam zungzung e, nang tawh kikhawl mah nuam penpen e. Lunggim singimna van gikteng nong lakkhiatsak. Nu in kap in lam in diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mundang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Nuam zungzung e ci khawm lai ni. Nuam zungzung e, nang tawh kikhawl mah nuam penpen. Lunggim singimna van gikteng nong la zah theihna mun dang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Na hoihna tawh kei nong tuam ciang, na hoihna tawh kei nong tuam ciang, a hoih lopi hoih ka tanna hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang, mihing tang hi. Kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna, kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah vang hi. Tua niam pente hong kikholhpih nong angvan hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Nuam sung, nuam sungsung e, nang tawh kikhawm mah nuam penpen e. Lunggim singgim na mah mite nong lakkhiatsak. Nu in ka pil lamin ciangin lung One, two, three. ဒီလောကမှာ လူဖြစ်ရတာ အမှန်တကယ်တော့ မဟုတ်ပါ။ ဘုရားရဲ့ ကြံစည် ကျွန်တော့်အပေါ် အလွန်ကြီးမားတယ်။ အသက်ပေးချစ်သူ ဘုရားမြတ်အတွက် သင်ဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲ။ ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် ခွန်အားပေးသူ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ ဆည်းပူးခဲ့သမျှ ဒီတပညာ ပိုင်ဆိုင်ခဲ့သမျှ ဥစ္စာများ မျှော်မှန်းခဲ့သမျှနဲ့ ပန်းတိုင်များ စေ့ဆော်ခဲ့သမျှနဲ့ တွေးခေါ်များ ကြိုးစားခဲ့သမျှနဲ့ လုပ်ဆောင်မှုများ ကိုယ်တော်ဘုန်းတော် ထင်ရှားစေဖို့လေ။ အရာခပ်သိမ်းဟာ ကိုယ်တော်အတွက်ပဲ။ ဒီလောကမှာ လူဖြစ်ရတာ အမှန်တကယ်တော့ မဟုတ်ပါ။ ဘုရားရဲ့ ကြံစည် ကျွန်တော့်အပေါ် အလွန်ကြီးမားတယ်။ အသက်ပေးချစ်သူ ဘုရားမြတ်အတွက် သင်ဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲ။ ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ် ခွန်အားပေးသူ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ ဆည်းပူးခဲ့သမျှ ဒီတပညာ ပိုင်ဆိုင်ခဲ့သမျှ ဥစ္စာများ မျှော်မှန်းခဲ့သမျှနဲ့ ပန်းတိုင်များ စေ့ဆော်ခဲ့သမျှနဲ့ တွေးခေါ်များ ကြိုးစားခဲ့သမျှနဲ့ လုပ်ဆောင်မှုများ ကိုယ်တော်ဘုန်းတော် ထင်ရှားစေဖို့လေ။ အရာခပ်သိမ်းဟာ ကိုယ်တော်အတွက်ပဲ။ Na sia lua ei. I gam makai ding, mipil misiam dingte vive ei. Topa'n thupha hong piaksak hen. A banah pai ni na, pawlpi sungah thuzaksak ding a kisam khempeuh maw, thuzaksakna hisak ni na. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho simkhopna hong makaih ding Nu Deih Ciang, Late 127, 1 pan 5. Tua gel le Zolengthe a hong khuang kelkel ding Huaisen, tua teng khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Tuni kong thuzaksak ding pen nung nipi a meeting mata nung sim ding in ah, tua ciang khat lai-ah ZAM panin ah i sapna lai maw, zaksakna lai, tua ciang khat ah ZBCM mopawi Michael a ding, tua teng thum sim khatin hong sim kai pah ning. Zomi Baptist Church of Misim a nih veina Pawlpi Executive Committee Board Meeting a ni 27 April 2025, a hun nai 4 le lang pan nai 9 le lang. Zomi Baptist Church of Misim a nih veina Pawlpi EC Board Meeting a kipat nadingin Pawlpi Kem Siapa Reverend Zam Khan Za Khual in Lai Siangtho Late 33:12, Topa Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi cih simna le thungetna hong neihsak hi. Pawlpi upa Pi Pa Thang Lo Kim in thukong honna thu genin lai-at Lian Sian Sum in a beisa meeting record simna a neih khit ciangin 2025 kum adingin pawlpi a nihveina EC meeting a nuai-a bangin kinei hi. Agenda khatna, Youth Department makaih nipi biakpiak hun vai. Hong tung ding June kha ni 7, Kigin ni, 7/6, 2025 pen ZBCM gambup khangno na hoih sep ni hi a, i pawlpi khangnote deihngehna tungtawnin a nipi ni, ni 8 kha 6, 2025 nipi ni-ah pawlpi kikhop hun khangnoten hong makaih dingin kikhensat hi. Agenda nihna, Setapak Bus Bai, ZBCM EC bem 1 Ciangawn 2025 agenda thumna ahi. Setapak Bus lampi totna tawm kilaih dinga, bus totna lampi dingte bus vaisaite in a hun lapin hong zasak ding uh hi cih khensatna omsate ki-en kik a, bus totna lampi laih ding lemlohna le tua a totna lampi ah bus tuang mipha zah le a bus sap kituak lo lua ahih manin Setapak Bus pen tawlkhat sung taisak loh phot dingin kikhensat hi. Agenda thumna, ZBCM signboard le thusinna bawl ding vai. Biakinn sungah ZBCM signboard pi khat suang leng hoih ding cih le mailamah a hunhunin thusinna tuamtuam neih ding lunggulh mahmah ihih manin a kuamah ciatin thungetna i phawk nadingin kikhensat hi. Agenda lina, home cell le makaite thungetkhopna neih ding vai. Khatah, pawlpi mite omna vengte ah a hunhunin home cell kinei dinga, a veng le a ni a hun dingte hong kizasak ding hi. A nihna, pawlpi sung makai panmun len khempeuh thungetkhopna khathak nipi masa Kigin ni Saturday nitak simin kinei ding hi. Agenda ngana, T-shirt bawl ding vai. Pawlpi min logo le pawlpi thubulphuh a tuang T-shirt bawl dingin kikhensat hi. Vaipuak la dingin pawlpi sumkem Pa Khai No le Lenpa kisia hi. Agenda gukna ah nute ni bawl ding vai. Tukum 2025 kum adingin nute ni pen hong tung ding May kha 11 ni hi a, biakpiak kikhop hong pai nute khempeuh pawlpi in pahtawina kipia ding hi. Kum 60 le a tungsiah nute zong a tuamin pahtawina kipiak beh lai ding hi. Thukhupna, thukikupnate a man ciangin thuciamteh lai-at in simkikna nei hi. Mimal kimin thukhensatte bangmah in kiciamteh hi cih thukimna kinei hi. Tua khit ciangin hon thungetna nei-in Assistant Pastor Vungpi tawpna thungetna tawh Zomi Baptist Church of Mission a nihveina pawlpi EC meeting hoihtak kizo hi. Cih in cin copy pen den ciang meeting EC member te kiangah copy hong kipia in te maw. Tua ciang khat lai-ah pen i ZAM pan lai kha khinah a thu pen Zomi Association of Malaysia ZAM kum 19 cin muakna Futsal Cup ah sapna. A zahtakhuai le itna veina tak tawh Malaysia om Zomite adingin ma a pang tawntung khua makai, pawlpi makaite, Zomi Association of Malaysia ZAM zum panin kong hopih uh hi. Pawlpi makaite le khua makaite lo tawh Zomi Association of Malaysia ZAM bangmah ding zo lo ding a, ei teng pankhopna hangin ZAM masuan hih ciang kitung thei ahi hi cih pen a beisa hunte khempeuh enkik hi lehang dot kul loin i muhsa i telsa vive ahi hi. Tua ahih manin ko nasem palai in a omte ahih leh note eite i zum ah noma i thapiakna le thungetsakna hang bek tawh hih ciang tungto ka hi uh hi cih lungdam kohna le kong phawk tawntungna uh kong gen masa nuam uh hi. A tunga i gensa om mah bangin Zomite mapangin i sepkhopna Zomi Association of Malaysia ZAM ci-in 2006 kum panin ZAM makai masate in a na phuatkhiat uh Zomi Association of Malaysia ZAM i neih zawh tu kum 2025 takteh kum 19 hong cingta hita hi. Nasepkhopnate le i zawhnasate, i phawkna, i lungdam kohna le eiteng ma kithuah khop ding lunggulhna tawh Zomi Association of Malaysia ZAM kum 19 Chin Futsal Cup bawl khop ding geelna i nei hi. Hih kum Chin Futsal Cup ah mi a ut bangbang, team a ut bangbang zong kihel thei ding ci lehang mi tampi kingah kha mah ding a zong nop ci kha mah ding hi mah leh ZAM pan pawlpi le khua kipawlnate loin kalsuan thei lo i hihnate mah bulletin pawlpi le khuamin bek mah tawh lut theih dingin geelna i nei hi. I kum Chin Futsal Cup bawl ding ni ding ahih leh May kha 26, 2025, Monday ni hi ding a, WOS Subang Elite Futsal Court ah bawl ding hi hang. Hih kimawlna pen Zomite kimawlkhopna le kilawmkhop khawm cih bek ciang bek hi loin Zomi ZAM le ei teng mah i pankhop i sepkhop tawn tohtohnate kumcin pawi hi ci-in nong uap hamtam nading uh zahtakna lianpi le itna ngaihna lian tak tawh kong ko kong sam phapha nuam uh hi. Numei le pasal team kikhen ahih manin pawlpi le khuamin tawh a tawm pen team khat pan a tungsiah nong kihel hamtang nadingun kong zawn phapha nuam uh hi. Topa tungah lungdam i kohkhopna le eite kipumkhatna i sepkhop ciang i gualzawhnate hih bangin hi ci-in lakkhia khawm thei dingin kong lamen mahmah uh hi. Zomi Association of Malaysia ZAM kum 19 Chin Futsal Cup ah kimu ni cih leh Cih pen mopawi sapna in ah Chin State Tedim Township Suangzang khua a teng Pa Khuai Khan Do le Nu Dim Khan Mante tapa nihna Tang Zam Lian Nang le Sagaing Division Kalaymyo Tatu Tida a teng Pa Thang Suan Mang le Nu Niang En Cingte tanu nihna tanu nihnate siangtho kitenna mopawi ah nong uap nading un itna zahtakna tanu nihte tanu nihna Lia Cing Sian Hoih te siangtho kitenna mopawi ah nong uap nading un itna le zahtakna lianpi tawh kong sam uh hi ci. A ni ding pen 12, May kha 12, nipi khuavak ni a hun nai 1 pan nai 4 a mun pen hi i biakinn ah maw. Tua i pawlpi mite a pawlpi a hong sam ahih teh a kuamah ciat i kiva kihel ding na in i zasak hang ci lungdam hi. Hunte chairperson kiangah pia kik ni. Halleluiah. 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 A ngaih penpen halleluiah. Tua bang setset ding ahi ve. Thau lawng mah bang setset ding maw? Hi na. Khai leh, ina i gengen sa mah banga tun May kha nipi khatna hi ta maw taw. Tua i cianga nai mahmah ta hong cing ziau ding. Hanciam ni maw guai, i blessing daw mahmah maw. Khat veivei teh kisuang kei. I gengen zong maw taw kisuang mahmah. Bang hang hiam cih leh nipi sim a dindin zong hi maw. A yang lah hi vai ah tulai san ta i buaipih zel lai cianga hi buaipih kei leng lah a hun nai mahmah tai cianga cin. No mai-ah hong din tangtang zel hi inah hanciam ni ei. A taktak inah ei hih lai-a tengah pen tam penpen e. Hih lai-a teng hong kim leh hong lut beh nawn lo mawk e. Tawl khat hong khawl dikdek hong khawlna sawt in tuni tawm khat hong kibehlap in tua hi cianga ei hih lai-a teng mahmah in hanciam inah mataw a hun tina i lu mahmah ta. June kha 26 i cih pen tun tukha hong bei leh i sayan kaihkhop nading tawh June kha ma teitei in siang le pen a lem mahmah ta ding mataw i kithawina tawh. Tua hi ciangah hanciam ni ei guai cih tua kisasak phapha hang ei. Mataw hanciam ni maw? Tua khit teh zan i tak khangno zanah thunget nuam mahmah, lungdam mahmah, khangno zong ahi thei zah kihel, hong kihel khangno ten zong nuamsa suak ta mataw. Inah nek le dawn a ding hong piakhia Nu Seih Lunte maw? tungah zong lungdam, a pa uh Pa Mung Kam Mung le Nau Lun maw, amau birthday hi inah, tua ding zong lungkim takin a thu ngetsak ung ei mataw. Inah lungdam mahmah cih tua gen nuam hang ei. Inah hanciam tek ni mataw. Tua kigen nuam hang ei le. Tampi tak lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ei zong tawm. Dena upa pa nong zaksak a zak nop mahmah khat om ei, nute na zak, na za kha na ua. Bang ai ta le. Nute ni mate kum khat sung tawntung nute in i ngaklah mahmah maw, mai nipi 11 ni nute ni hi ta ahih manin ah, i vek a maw, a kikhawm zo lote zong kizawn ding hang a, mai nipi ni ciang letsong lianpi kihawm ding ci ei ciang maw, letsong lianpi a sang ding in ah, mai nipi ni ciang nute khempeuh i lai mun pan kizawn pahpah ngei. A hoih thei penpen kizem ding hang a, a diakin mate Zo nik ahi zong, Zo puankang ahi zong, puansan cih bang ahi zong mate silh ding hang a, i dial pen ok ding maw, na siasak mahmah ding hi a ngei maw. Tua gen nuam hi ngei le lungdam ei. Ciang na hunpi hong sepsak ding maw, Siamah Nu, Siamah Nempi cih zong kizasak hang ei le lungdam. Lai Siangtho i simkhop nading Late nambat 127 le 128 maw. A nih in sim ni ei. I sim ngei danin ken a khatna, no a nihna ci danin sim ni ei. I mu tek hia, i mu tek le Pasian hauhna hong pia pa ci. Topa in inn lam kei le a lamte sepna pen a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei le khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah guallel ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. Na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdamin na mauvang ding hi. En un, Topa zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. I vekin simkhawm ni. Na tuute a mu dingin hong siam henla, Israel-te tungah nopna om ta hen. I sim kammal ah Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Hello, halleluiah. Hun pha hong ngahsak i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ka zai tha ka dim kik ding cih tawh Topa min phatna hong nei ni. Topa aw, ka haksatna khim zingpi bang hong tuam ciang lamet bei kha kun hi. Sun ni hong suak nawn lo ding maw, thum in. Ka thumna aw Topa in hong za a, ka ta aw ci nunnem tawh hong sam a, hang Mangsanna tuihual nungah hamphatna thupha nong zui ding ci. Tua in ka lungmuangsak, tua in ka thanghausak, tua kammal in ka lampi hong langsak hi. Bang dang ka tuak lai zong ka lau nawn kei ding a, tua kammal tawh ka saitha ka dim kik ding. Topa aw, ka haksatna khim zingpi bang hong tuang ciang lamet bei kha kun hi. Sun ni hong suak nawn lo ding maw thu hi. Ka thumna aw Topa in hong za a, ka ta aw ci na nem tawh hong sam a. Haksatna tuihual nungah hamphatna thupha nong zui ding ci. Tua in ka lungmuangsak, tua in ka thanghausak, tua kammal in ka lampi hong tangsak hi. Bang dang ka tuak lai zong ka lau nawn kei ding a, tua kammal tawh ka saitha ka dim kik ding. Tua in ka lungmuangsak, tua in ka thanghausak, tua kammal in ka lampi hong tangsak hi. Bang dang ka tuak lai zong ka lau nawn kei ding a, tua kammal tawh ka saitha ka dim kik ding. Tua kammal tawh ka saitha ka dim kik ding. Tua kammal tawh ka saitha ka dim kik ding. Topa min thanai ta hen. Sik kalkal mawk ei. Kei a mat pia leng bel a khatna pia ding hi liang a ning ei. Topan thupha hong piaksak hen. Khatna ngah ding zaw thu ngetna phawksak ni maw. Dollar 10,000 hi mawk in ah. Ei le, a ban a zom ni na. Neihsa kaikhopna i sak ni na. Tua lai-ah la hong saksak ding Kim Tawng le a lawmte, amau zong kahto pah henla, neihsa hong apsak ding Siamah Nempi, hong donsak ding Upa Lian Sum le Upa S Muang. Tua khit ciang pawlsanna le a kicing thungetna siapan zom le maw. Khutbetna tawh muak ni le tua teng. Topa mai-ah sumpite apna nei ni. Itna sang pen tawh ka nuntakna uh hong it hong kem Topa, na khempeuh sangin a lian pen na Tapa Jesu Khrist nong piak hangin lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Topa, na hehpihna thuphate kicingin ah nisim naisimin ah na tate simzawh loh thupha nong ngahsak nong sangsak a, tuni-in ah Topa, nangma thawhkik ni siangthote sungah nangma mainuai ah Topa, na mite kong kikaihkhop laitakun Topa, nangma kiang pan ka ngah uh na hehpihna thuphate sung panin ah sumpi ahi zongin ah sawma khat mission an pham lawmbawmte nang a dingin ah Topa kong khenkhia uh hi. Hih sumte in ah Topa, na minthanna na gamzai nadingin ah Topa, nangman hong zatsak inla, bek tham loin ah Topa, na kammal sungah piakkhiatna sungah thupha om hi cih a om mah bangin Topa, a khia mimal kim in ah nangma kiang pan hong pai thupha, van thupha, lei thupha Topa, a sanna hong suaksak inla, bek tham loin ah mailamah hih sangin ah Topa, a tamzaw a piakhia ziahziah zo dingin na tate a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong piakhia zo nai lo Topa, ka om uh leh zong na tate Topa, nangmah in ah piakkhiat zawh nadingin ah Topa, lampi hong honsak inla, Topa, a beisa san hong pai lai ding hun le nite sungah Topa, nang a dingin ah a semkhia ziahziah zo, a piakhia ziahziah zo, ma pangkhia ziahziah zo pawlpi mimal kim ka suah ngiat nading thupha nong piak ding Topa, lunggulhin na hehpihna kong ngen uh hi. Hih sumpite nangma mainuai kong ap uh tak ciangin suandang muandang nei lo sihna pan hong tankhia ka Topa Jesu Khrist min suangin na khut sungah apin na hehpihna hong ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Okay. Hello. Ka vekpi un ah gah a hoih a cih tawh Topa min phatna nei nung ei. In tua ciangin ah khat hong zom lai pak ning ei, phawk kik vat ding in ah. I History Maker puan maw, tua zong kei kiangah hong tung in ah, tua tuni puak ding ka cih leh zani ka van tam lua ahih ciangin mangngilh in ah, khangnote, mi khat ciang silh khat ta bek hi, silh nih silh thum cih bang kingah lo maw. Khangnote mi khat ciang silh khat ta hi in ah, na kiangah puan hong tun zenzen a leh 30 40 khawng hi pah ding ahih ciangin ah, na kiging khol in cih mai nipi ni ciang a sum khon kawmin a puan hong pua ning ei cih khat hong zasak khol ning ei. Lungdam ei. Keimah in lenggui ka hi hi, ka Pa lenggui lo nei pa hi. Note pen ka hiang na hi uh hi. Kei tawh kizom lo hiangte in gah hoih gah pha gah thei lo hi. Kisatanin kikhul tum ding hi. Kei tawh a kizom hiangte in thupha namthin tawh kivawh in, gah hoih gah pha tampi gah ding a, ka Pa min a thangsak a hoih ahi. Lenggui a ka en in thu a kikhen mah bangin, i sepna bang thu hong kikhen ding lam phawk in. Mite in Jesu a mu theihna ding khuavak tangsak ni. Topa minthanna dingin gah hoih gah khen ni. Topa tung ka kiang takteh ka kitangsapna teng hong sim, muvan lai bang ka thahat laitak. Ze-etna huihpi hong nung a, Jesu sungah zung thuk kha in, puk lo hoih lo Jesu tawh gualzo in. Mite nasepna hong mu ciang a kine thei ka pha bangin Topa vangliatna mu a le Pasian min a thangsang ka hoih ahi. Lenggui a ka en in thu a kikhen mah bangin i sepna bang thu hong kikhen ding lam phawk in. Mite in Jesu a mu theihna ding khuavak tangsak ni. Topa minthanna dingin ka hoih ka khen ni. Lenggui a ka en in thu a kikhen mah bangin i sepna bang thu hong kikhen ding lam phawk in. Mite in Jesu a mu theihna ding khuavak tangsak ni. Topa minthanna dingin ka hoih ka khen ni. Topa minthanna dingin ka hoih ka khen ni. Amen. Khatvei guai khutbetna tawh pahtawi lai mahmah dih ni guai. Lungdam mahmah hang ei. Aw siam, aw hoih mahmah mate. Topan zong sathau nilhsak in ah, tuni in ah mate. Aw hoih taktak Pasian min phatna hong nei, a tate Topan a thakin ah thupha hong piaksak semsem ta hen. In ah, Western zong tutung Lengthe mate, Zo Lengthe, hi lo hi mate. Zo Lengthe. Zomi Lengthe. Zomi Lengthe ah mate la hong dem ahih manin ah, Topa in ah mate, a masuan maban ah Topa in hong pia, hun nal mate hong ngah nadingin ah pawlpi in thungetna tawh phawk tohsak ni cih tua khat pulak nuam hang ei. In nakpi takin ah lungdam hangin ah kha thak Topa in ah cidam takin ah hong dawnsak in ah, nat le satna tampi tak om hi ta leh tuni in ah, pawlpi hizah bang mate, mimal hizah bang Topa in ah ama biakinn siangtho sungah hong puakin ama maipha hong zongsak i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Nakpi takin ah lungdam, tua ciangin ah mate, mai nipi ah nute ni, den in ah nupi makaite zong ngen in ah, nasia takin ah, ei teng mah in ah mate, pawi, nute ni nasia tak mah in ah, muak in ah, nasia tak mah in ah, ei teng mah in i thupit bawl le a thupi ding hi ziau maw. Tua ahih manin ah nasia takin ah kithawi in ah, papite bang zong mate, nasia takin ah, kizem ding hi hang ci maw. Tua khat hun aw. ZBCM kizem in ah kizem ni ei. In ah tuni, upa sung panin ah mate, Pa Zo Mang, amau pata, amau khuapihte mopawi om in ah tua lai-ah kihel loh phamawh cih maw, tua lai-ah na kihel uh in ah tuni in kikhawm thei lo ci ni. Phawk hang ei, hih lai mun pan phawkna pulak hang. Tua ciangin ah Pasian in ah pawlpi thupha hong pia in ah, i pawlpi in ah mate, i vision, i gim, i tupnate mah bangin ah, minam tuamtuamte tung gupkhiatna thu ngen in ah, kha dam lote kha dam, taksa dam lo taksa damna, Zomi khempeuh biakpiakna pawlpi cih bangin ah mate, vision te i neih mah bangin ah Topa in ah, hoihna tampi tak hong musak in, tua ciangin ah, ei, hih bangin ah mate, pawlpi i ding zong sawt hetna het lo, ei lam pan khatvei tak cian tak ah i kisak laitakin ah, pawlpi mundang a pawlpite in ah mate, hong angtang mahmah in ah, i khangnote hong iplahsak mahmah in ah, den tak ciangin ah, Naili Kajang, Olive Christian Church pawlpi in ah, i khangnote maw pawlkhat, na sam in ah amau gospel va pai dingin ah, ua lai la na sa ziahziah ding in ah, tuate mate, ahih manin ah ei khangno maw, Kim Tawngte dia, amau i mimal guk khong pha in cin ah, tuate den tak ciangin ah amau, ua lam ah maw, nasia takin ah na zai ding uh ahih manin ah tua khat zong, nakpi takin ah angtang hang, pawlpi hong phawk in ah, pawlpi, hong ngai mate, pawlpi, Olive pawlpite tungah zong nakpi tak lungdam, Olive pawlpite pen, i tel pak dingin ah, zong a tel lo tam kha dingin tu laitaka Olive pawlpi a, pawlpi kem sia, Sia Thawnpi hi in ah, amah pen kei tawh Bangalore Lai Siangtho sang kah khawm in ah, kum nih kum thum bang a na kikholh, ka na kikholhpih, room khat ah om khawm in ah, ne khawm dawn khawm in ah, ka na ompih Pasian a it mahmah khat in, tangval lai hi sawnsawn in ah nungakte hon khat pai ding hi mawk in ah, tua zong na khen en nu le zong maw, hong len toto ding hi ci zong maw. Tua khat hi, amau a dingin zong a khuan a zi khat ci mai ni ei. In mopawi zong Pasian in mate thupha hong pia in ah nungkal mopawi, i mopawi sate bang mate i a kawm khawm bang lai di ven maw taw. In ah tua hong om kik leuleu ding in tu kha sung peuh, tu kha sung bang bel ZBCM mopawi bang kizom pian nong ding ahi ve. Halleluiah. Nasia mahmah maw, lungdam hang in ah, mopawi hong nei ding, lian le hoihte maw. In ah mai ni, Monday ni pawlpi bup mah hong sam in ah nung in ah a nupa uh a, in ah ngawh ngiat in ah, mopawi vai ding, kuhsipi vai ding kikum in ah, amau zong biakpiakna hong kikhop theih loh hang in ah pawlpi lai pan ahi suak in ah hong na ngil zen ung, phawk mahmah ung. In ah pawlpi mite tua ni in ah ka mopawi uh tak ciang in ah, vekpi mah in ah hong pai nading in ah lunggulh in ci in ah hong vaikhak ahih manin tua zong, mai kal Monday ni maw, nasia tak in ah, pawlpi mimal hi thei zahzah pai in ah i uap ding, lungdampih tek ding cih zong kipulak phapha nuam lai hang ei. Tua ciang ni lah khangnote nong ngen mate, lucky draw, best draw te zong hanciam tak in ah pia ni ei. Tua ciang in ah, a pia veve maw taw, a pia masa le a pia nungnung, a pia nunungte i thupha san dan zong kibang lo lai ding ei maw. A pia masate le a pia nunungte thupha san dan kibang lo ding manin ah, a pia masasate pen thupha, i thupha ding pen lian mahmah ding hi cih zong kipulak nuam hang ei. Tua ciang in ah, i CDK le ZSM genvaite zong, upline a i lawm le zong, kithuza in ah, lai-at pa tung ahi zong in ah, upate khat peuhpeuh tungah na na zatsak le uh cin, a zum pai kul lo in ah, hong laksak, hong bawlsak thei ding hi cih zong pulak nuam hang. Tua ciangin tu May kha, kha thak ahih manin ah, Topa in ah mate thupha hong pia in May kha sungah a suak, i pawlpi sungah, May kha sungah a suak kei, May kha sungah a suak keng a ci peuhmah, tuni a kikhawm mipi sung panin ah hong na ding un la, tua ciang thungetna nei ding hi hang. May kha sungah a suak khempeuh hong ding bawl le na omna mun pan un ah. Sianu zong maw, Siama Vongpi, Lianthangte, ya nung a muang maw, ya, aw, Pa Zom zong, khat, nih, thum, li, a dang zom lai ya. In ah, tua khit tak ciang in ah, den in ah khangno makai pan zong hong ngen in ah, i Nau Kimte maw, hih Seilunte, amau innkuan in ah, zan kha thak, zan hakte an bek hi lo in ah, i lai ah Sunday school ah maw, Sunday school ah nek ding, mo le chuzi zong, Sunday school te nek ding in ah, amaute innkuan in ah Nau Kim birthday lungdam kohna in ah hong piakhia uh ahih manin ah nakpi takin ah amaute innkuan tungah i lungdamna pulak phapha nuam lai hang. In, tua lo i om hi a i teng maw, in nuam hang in ah, Topa kammal Lai Siangtho simna nei ding hang a, birthday te a ding thungetsakna le pawlpi sungah damlote a kipan ahi zong in ah i phawk bangbang, i huam theih zahzah huam in ah, thungetna nei ding hi hang. Birthday thungetna Lai Siangtho simna nei phat nei masa ni. Gamlak Vakna a lian 6, a neu 24, 26na. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. I simkhiat Topa kammal, Topa in a thakin ah thupha hong piangsak ta hen. Thungetna nei ni. Itna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim a nisim kote nuntakna hong kem Pa Pasian, nangmah in na tate a diakin ah na puhsa pawlpi Zomi Baptist Church of Mission, Topa nangmah in hong dinpih in ah, Pa Pasian, tui hong buak in ah hong khangcingsak in ah, Pa Pasian, nangman kha khat khit kha khat Topa, sepna bawlna, zonna vaina, hawhna ciahnate ah hong kem in ah, tuni-in nangma bawlsa kha thak, ni thak, aw Topa, nangmah in ah cidam takin ah ka muh ngei nai loh ni thakte nong musak a, nong dawnsak a, thupha nong piak manin na tungah lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa, sep le bawl tuamtuam a hangin ah Topa, biakpiakna biakinn ah hong tung zo lo pawlpi mite phawk ung. Pa Pasian, nangmah in pawlpi mite omna munah, Pa Pasian, nasemte nasepna munah, ansai nasemte ansai nasepna munah, company nasemte company nasepna munah, Pa Pasian, kote i sepna mun ciatciatah Topa nangmah na tate hong kem inla, a lauhuai kimat kientheihna Topa nangmah tuate paninah hong liangdalsak in. Aw sepna bawlna ah Topa nangmah maipha ngah in. Pa Pasian Topa, aw sumnu sumpate laminah Topa nangmah in amaute hong omna tuntunna munah na hoihna na thupha tawh nong tuamsak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa, pawlpi sungah nasep a nei nai lote tungah zong nasep Topa nangmah nong guatsak inla, pi hoih pu hoihte hong tuaksak in. Topa nangmah in Pa Pasian, nasep nei lote tungah nasep hoih pente tawh Topa na tate nong dawntu a thupha nong piak a, a diakin hih khathakte sungah nangma hoihna thakinah Topa nong muhsak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi sungah dam lo Pa Pasian, na tate Topa nangman hih lai mun paninah thu ngetsak ung. Aw taksa dam lote taksa damna thupha hong piaksak inla, kha dam lote kha damna, Pa Pasian Topa, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen donginah Pa Pasian nangma sungah Topa khamuanna nei a, nangma sungah Topa, aw nungta inah nangmah tawh nisim kalsuan khawm a, Pa Pasian Topa nangmah in Pa Pasian na tate thupha nong piak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Bek tham Topa, zuen mabante zong, zuen vaite zong Topa nangma khut siangtho sung kong ap uh hi. Pawlpi sungah zuen nei nai lote zuen hong piaksak inla, zuen neisate zong maban kisut inah mabante Topa nong honsak ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung, nuam ung Topa, tuni inah Pa Pasian, meikha khathakte cidam takinah nong dawnsak a, a diakin Topa pawlpi sungah, aw meikha sungah a suak khempeuh tunin Jesu ka neih min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, nangma mai-ah hong ding na tate nangman thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, bek tham loinah neihval lamval het loinah Pa Pasian Topa, birthday lungdam kohna inah Sunday school te a dingin hi taleh, Pa Pasian, aw Topa, khathak zana khangno zana nate a kizang nek le dawnte a kipan ahi zonginah hong piakhia. Aw Topa, nuseih tunte innkuan bangkua sungah nangma hoihna thupha nangman hong piaksak inla, na hoihna tawh nangman hong tuamsak ngiat ta in. Bek tham Topa, cidam takinah birthday khate dawn thei inah thupha nong piak mah bangin hong tung ding kum le nite ah zong Topa cidam inah, ludam inah, Pa Pasian Topa, nangma hoihna thuphate sang inah a kumkum inah Topa nangma, aw hehpihnate tang inah birthday te cidam takinah a dawn thei a muak thei zel dinginah nangman na tate nuntakna thupha hong piaksak inla, na hoihna tawh nangman hong tuamsak ngiat ta in. Nuam ung Topa, pawlpi tuni ciang dong hong tonpih hong kalsuanpih Topa nangmah na hi. Tulaitakinah Topa, aw Topa, pawlpi sungah Pa Pasian Topa, aw damlote hi taleh Topa, taksa damlote, kha damlote tungah kha damna, taksa damna hong piaksak inla, nangman pawlpi Topa tuni ciang dong thupha hong pia inah, Pa Pasian Topa, hong tung ding, aw maikal Monday ni-ah mopawi dingte a kipan ahi zonginah vai khempeuh, masuan ngelna khempeuh, Pa Pasian, thu nawngkai ngiat loinah Topa nangman na tate nong tonpih a, nong kalsuanpih a, nong kithuahpih nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, Kawlgam a ding zong Topa thu kong ngen uh hi. Kawlgam zong Topa sawt loinah, Pa Pasian Topa, aw kikhel inah Topa sawt loinah gam nuam pen, gam minthang pen, Pa Pasian, mite tunnopna gam, a cidam gam Topa nangman hong suaksak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung, biakpiaknate Topa nangman hih ciang nong tonpih a, mailam nuntakna kalsuannate sungah Pa Pasian, pawlpi in vision, diakin Topa, aw pawlpi sungah Topa biakinn a tung zo lote a dinginah geelna ahi, Pa Pasian, veng tuamtuamah Topa hih home cell neih nadingte a kipan ahi zonginah, aw a khathak nipi siminah, aw Topa, makai thungetkhop nadingte a kipan ahi zonginah, Pa Pasian Topa, na hoih Topa, aw vision hoihte Topa nong piak manin Topa lungdam ung. Hihte Topa nangmah mah inah, nangmah mah inah Topa hong patpih inla, hong tonpih inla, Kha Siangtho in Topa kote tha hong guan inla, hong hih zosakin, hong sem zosakin, hong bawl zosak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung Topa, hih ciang dong na tate hong tonpih, hong kalsuanpih, thupha hong pia Topa na tungah lungdam thu ko in, kote nuntakna, kote masuan, maban hihna bangkim den cianginah, aw Topa, khangnote gospel pai ding, khangnote mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksakin na tonpih, na ompih inla, a tuntunna munah Topa nangma hoihna thupha tawh nangman hong tuamsak ngiat ta in. Nuam ung, hih ciang nong ompihna ta sa tungah na hehpihna phatin, kote nuntakna, kote kalsuanna masuan khempeuh nangma khut siangtho sungah Kuamah min dang suang het lo, sihna len zo lo thokik a Topa Nazareth khuami Jesu Khrist nangma min siangtho suangin nangma mai nuai thakin hong kiap hong heh pian sang kong biak Topa Pasian. Amen. A vei takate ka happy birthday ding sak vo tuang dingte maw. Happy birthday. Hong dam ei le kei hun tua zah i sak ni. Hih tan ciang hong gualzawhpih Topa in minthanna tang ta hen. Tena thuzaksakna tawh tawm khat maw, hong gen ve nop a, ei pawlpi a kipan cil i mah banga sum tam bei maw, tua pen mi kim in zong a sum tam beina thei kim khol lo i cianga tua teng tawh van tampi tak zong kisam lai ahih manin ah, zatsa tu sum tampi tak bei khin, i sum bawmte a sum om nai lo. Tua ahih cianga, pawlkhat makaite meeting ting in ah a i thei pen dinga hong kigelgel cianga bus khat hawlsak phot ding. Tua in nek i dawn moh le niangtuite maw, mailamah tua zong hawlsak phot ding cih hi in ah, mipite hong kingawt nai lo hi in ah, hong kideihsak mahmah maw, hong kilawlngaih mahmah. A hiang, i sum zat nading tampi tak om lai ahih ciang cih tawh ko zong ka lutang khawng uh na ngawp zen a ka ngaihsutsut uh hi in maw. Tua pen khat guak thu tawh a kivaihawm hi lo in ah, makaite vaipuak ahih manin ah ci in ah, tua kuamah tek in ah kitheihsiam ding maw. Kei bek thu khawng nong sak uh le bel khial mahmah ding ahi ua. Kei tung khawng thu nong tuttut vua le bel lem het lo dia hi. Makaite thukimna hi cih tua hong pulak nuam ing ei. In ah mai nipi pan a kipat a tuam in ah a piakhia zo cih khawng a om kei leh, i moh le niangtui zong kikhawl phot ding, bus zong kikhawl phot ding cih hi hen la. Tua bus vai pen thetapak bek ahi maw, a man pulite khawng nong kikhawm kei kha dih uh hi. Tua lamah tai ding hi pongman in maw. Tua hisak ni in ah, i hunte a ban a zom kik ni le. Khangnote la pawl maw, khangnote la pawl hisak ni in ah, tua khit ciang, sermon-na siapan zom hen la, nekkhopna tawh, nekkhawm huh dingte zong om khin hi ven maw lai tungah, tua, kuamah tek kigingsa om ni in ah, a dang om lai hi a, keima mawhpuak ding. Tua ciang hi ven, kei theihna ciangciang ah. A dang om lai leng kipulak vat un la, a om not kei leh tua ciang hisak ni in ah, tua lo teng, a dang teng, a ban khempeuh nomau in zom ta uh le, khutbetna tawh muak pah ni le. Khangnote, khangnote pai dih vo le. ZBCM, MC siate la pawl khat sung na, Kawlgam lam khawngah hi leh amau MC siate gospel a pai ciangin ah, a sak zel lau hi in, tutung zong khangnote mission a kuankhia dingte amau khamangthang zong ding na naih ciangah tua tawh kituak a zong i tel hi ci-in theisak ing ei. Lem, aw, lem kei. Topa na bawlsa van le lei na khempeuhte nangmah hong pahtawi in na vangliatna kilangsak. Simzawh loh na hoihnate, genzawh loh na liatnate, nong itna piandang lua e, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sak cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat, phat ning maw, Topa. Leitung bukpi in a lei zawh loh kha tampi, khuamial sihna gamlam, hell lam suakte kaikhia ding. Na sisan tawh na leisa, na gupna thu genkhia in, kha tampi hong pia in aw, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sak cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat, phat ning maw, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sak cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat, phat ning maw, Topa. Laigil hong pia in ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat, phat ning maw, Topa. Kha le guai vekpi na ding photphot ni ei guai maw, tu zong sawt kik in a. Hei ha, hei ha, na kizia phot vo guai. Sia kei phot vo. Na sia ei, na sia ei, nuam ei. Khangnote zong la siam uh ei maw. Ci semsem ei. Nuam ei, nuam ei. Halleluiah sak i vei ci phot ni, khan nih thum. Halleluiah. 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 Aw kawm. Halleluiah. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Ei, tu kik ni le maw le, tu kik ni ei. Khai le lungdam hang, Topa in ah i nuntaknate hong kem in ah, i hawhna i ciahna, i vaksuk i vaktohnate ah thupha hong pia in ah, hong cing hong kem in, tu laitak tu kal sung bang online ah mate thu tuamtuam kiza, kimat kihen zong a munmun ah om kawikawi hi ta leh, tuni in ah pawlpi sungah Topa in ah thusiang za set lo in ah, pawlpi mimal kim Topa in thupha hong pia in, tuni kha thak meikhate cidam takin ah hong dawnsak bek tham lo in ah, biakpiakna nop citak le picing takin ah hih ciang hong tonpih i biak Pasian in minthanna pahtawina tang masa ta hen. Nuam hang in ah tuni in ah, Topa kammal i lunggaih ding i teel Lai Siangtho Late mate, Late nambat 127, tang 1 panin ah tang 5na hi in. Tua ciangin Late nambat 128, tang 1 pan tang 6na, den ah i sim khin a. Tuni in ah hih Lai Siangtho simna tungtawn in ah tuni in, hih khathak a diakin ah hih meikha khathakte sungah, i nuntaknate sungah Topa hoihna, Topa hong itnate, Topa hong kepnate lungnga in ah, tuni in ah thathak lakhawm ding hi hang cih tuni in ah masa in ah pulak nuam hang. In Late nambat 127, tang 1na sim pah ni. Topa in inn lam kei leh a lam mite nasepna pen a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hu kei leh khuapi cingte cinna pen a mawkna ahi hi. Zingsangin thopahin gimpi a nangma sepsa an na nekhakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in amah a itte tungah a ihmut sung nangawn un a pia hi. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-a a neih tapate pen galhangpa khut sunga a om a thaltangte tawh kibang hi. A thallawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Amah gual lel ngei lo dinga, zahhuai ngei lo ding hi. Topa in i simkhiat a kammal i tan kimciat adingin ah Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih i sim Topa kammal, tua ciangin den a kisap leh den a 28na maw, tua zong sim, tua zong a hun zui in ah en suk ni in ah. Tuni a diakin ah hih 27na, 127na i sim tak ciangin ah, tuni in kei bang hih Lai Siangtho tu sung teng ka sim tak ciangin ah nakpi takin ah tha ngah in ah, nakpi takin ah ka lungsim sungah, a thakin ah nidangin ah i sim sasa Lai Siangtho pen, Pasian thupha tawh ci ni, kisimsim in ah ci ni, kilumlet zel ci ni, a patpan in ah, Pasian kammal pen lang nih, Hebrew Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh Pasian kammal pen lang nih a hiam namsau bangin ah, hiam hi mate, nungta hi a cih mah bangin ah, tu sung teng hih Topa kammal in a thakin a hopih in ah ka lungsim sungah a thakin ah hong nungta mahmah hi. Tua in bang hiam cih leh i nuntaknate sungah tuni in hih Lai Siangtho tungtawn in ah bang thulu koih nuam ka hiam cih leh, Khazih i lam mate, Khazih tawh a kilam innkuan i ci dia, tua thulu vawh nuam hang. Bang hangin ah, hih lai munah i sim tak ciangin ah Topa in inn lam kei leh cih tawh na pan hi. Hih Lai Siangtho Late nambat 127na pen, a diakin Late pen a at, a tamzaw in ah David ci in ah mate, David at hi kici in ah kigen hi. Ahi zongin ah David bekin na at lo in ah, a tuamtuam mate in ah na na at in ah, a diakin Late 127na ahih leh a at pen kua hiam cih leh Solomon ahi hi. Solomon i cih pen, i theihsa om mah, i theihsa mah bangin ah Solomon pen pil cih takin ah pil in ah, cim cih takin ah cim in, hauh cih takin ah a hau. Leitungah amah bang, a hau, om lo in, bek tham lo in ah leitungah amah sangin ah a pil zaw om lo hi. Ama hun lai in ah, Solomon hun lai in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah hauh cih tak a hau ahih manin ah, bang hangin hau hiam cih leh leitung kiu li panin ah mite in ah, kumpite in ah a sum a pai, a neih le van, a na khempeuh ama kiangah tun in ah, ama kiangah puak ziahziah, puak ziahziah ahih manin ah amah pen mihau mahmah hong suak hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, hih Solomon hun lai, Solomon khan lai in ah hau lua mahmah ahih manin ah ama gam sungah gun le kham, suai, paramia, te in ah man nei lo hi ci hi. Bang man nei lo hiam cih leh tam cih ta tam lua ahih manin ah a man om lo, value om lo suak hi. Tua manin ah hih zahta hauh cih tak a a hau Solomon in ah bang Lai Siangtho hong gelhkhia hiam cih leh, ngaihsun leng, inn lam khawng zong siam cih tak a siam ding hi. Bangci lam ding, bangci bawl ding cih khawng tel cih tak a a tel ding, bangci amah pen pil cih tak a pil hi mawk ahih manin ah, tua pa in ah bangci bangin ah hih Late 127 na i sim tak ciang bang tawh hong pan mawk hiam cih leh, Topa in inn a lam kei leh inn lamte nasepna pen a mawkna hi ci hiau mawk hi. Inn hoih cih taka hoih, inn hoih cih taka hoih lam ding mate. Ahi zong tua inn hoih mahmah bangzah takin ah to mahmah ding a lam mah ta lehang, sik tampi tak zang ding, to cih ta to ding zang ta lehang, tua pen Pasian tawh a kilam kei leh tua inn pen, tua biakinn ahih kei leh tua khatna khat peuhpeuh pen a mawkna hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin tua mah bangin ah bangci hiam, i innkuan zong mate Pasian tawh i kilam ding tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hang. Halleluiah. Innkuan pen nakpi takin ah thupi in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah innkuan hong pankhia kua hiam cih leh, Piancil Lai Siangtho sungah Pasian mah in ah mate innkuan hong pan in ah Adam le Eva, Adam bek amah bek mate, Adam bek amah bek om ding phal lo in ah Pasian in ah a ompih ding, amah tawh omkhopih ding mate Evi hong bawl in ah amaute innkuan pumkhat hong suak in ah innkuan nuam mahmah hong suak hi. Bek tham lo in Lai Siangtho etsuk etsuk tak ciangin ah Pasian in innkuan na thupisak mahmah in ah, Eden huan pan hong pan to, hong pan to in ah Noah hun ciang bang en leng leitung kisia in ah leitung mite in Pasian phawk nawn lo in ah, mite in Pasian don nawn lo in ah, a ut a nuam in ah, ngamta in ah, leitung siat cih takah a siat laitak in ah, Pasian in ah Noah tungah bang ci hiam cih leh, Noah aw, nang le na innkuanpihte, na innkuanpihte tawh teembaw sungah na suahtak nadingin ah teembaw sungah tum un ci-in ah, Pasian in ah Noah tungah na na pulak hi. Tua in bang kimu hiam cih leh innkuan a thupisak Pasian ahihna pen a thakin ah kimu hi. Piancil a lian 7 a neu 1na i et tak ciangin ah kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah, hong pai, hong paito, hong paito in ah Joshua hun tak ciangin ah zong bang om leuleu hiam cih leh, Joshua hun tak ciangin ah Israel mite in ah, Kanaan gam, Egypt leitang pan hong paikhia, Kanaan gam, gam nuam penna mun, khuaizu le bawngnawi nuamna mun hong tun tak ciang in ah mite nuamsa in ah, lungdam in ah, nuam, lungkim in ah mate, Pasian phawk nawn lo in ah suahtakna, Egypt pan paikhia khin ta ahih manin ah suakta kisa in ah Pasian don nawn lo, Pasian phawk nawn lo, Pasian deihna bang zui nawn lo, Mosi a piak, Pasian Mosi tungah a piak thukhamte don nawn lo in ah a ut a nuam a om tak ciangin ah Joshua in bang ci hiam cih leh, aw, note teel un tuni in ah, na mai-ah nuntakna le sihna tuni in teel un, kei ka hih leh, kei le ka innkuante na hih leh Topa hong piangsak Pasian, leitung le vantung a bawl Pasian nung mah zui ding, kei le ka innkuanpihte in Pasian mah ka phat ding uh hi ci-in ah na na pulak hi. Halleluiah. Tua ahih manin innkuan pen nakpi takin ah thupi mahmah, thupi mahmah in ah. Bek tham lo in ah Job Lai Siangtho sung khawng et tak ciangin ah zong Job in ah a innkuante na thupi bawl, na thupisak in ah, a innkuanpihte, a tate, a zite zingsang sim in ah biakpiakna piakpih in ah Pasian tawh, nisim in ah Pasian tawh biakna na na piaknate, a na piaknate kimu thei hi. Tua ahih manin innkuan pen Pasian a thupi sa in ah, thupi lua mahmah ahih manin ah tua zah khop in ah, Satan in zong innkuan sung pen hong kisun nuam mahmah hi. Piancil Lai Siangtho sungah innkuan a nuam mahmah Adam le Evi, Adam le Evi te mate nuam mahmah kim lai pen kuan hong suksia hiam cih leh Satan in ah hong susia hi maw? Hong susia hi. Mawhna sungah hong lutpih hi. Ahi zongin ah tua mawhna sungah ei, nang le kei mawhna sungah om in ah mate, tua Adam mawhna, Lai Siangtho sungah Adam mawhna mate, tua khanggui hong paisuk, hong paisuk in ah tunin ei, nang le kei zong mawhna thaman ah hong piak pen sihna hi a. Ahi zong Pasian in ah hong it lua mahmah ahih manin a Tapa Jesu Khazih tawh hong tan, hong lei in ah ama ta, ama sa hong suaksak kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin innkuan nuam het lo kim lai, innkuan nuam hong suaksak kik pen tua Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah innkuan pen nakpi takin ah thupi a, innkuan sung hong nuam leh, i nupa kal sung hong nuam leh mate, innkuan hong cidam leh bang i pawlpi hong cidam ding hi. I pawlpi hong cidam leh bang i gam sung hong cidam ding hi. Tua pen koi pan kipan hiam cih leh innkuan pan kipan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai munah bang ngen nuam hiam cih leh, tua ahih manin ah innkuan pen nakpi takin ah thupi in, tua ahih manin ah Pasian tua innkuan pen tuni in thu khatna bang ngen nuam hiam cih leh, tua innkuan pen bangci bangin ah kalsuan in ah, bangci bangin ah kalsuan leng, bangci bangin ah nungta leng innkuan nuam ding hiam cih leh, khatna ah Pasian tawh a kilam innkuan hih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in inn lam kei leh inn lamte nasepna in ah a mawkna ahi hi ci hi. Dena i ngen, inn hoih mahmah kilam thei a, ahi zongin ah innsung nopna taktak pen Pasian mah tawh i kilam kei leh innsung nopna taktak pen sum le pai in ah lam thei lo hi. Neih le lam ah lam thei lo hi mate. Sum le pai bangzah takin ah i hau zongin ah, sum le pai bangzah takin nei zong, inn hoih lo hoih tampi tak i nei zongin ah, tuni-in tua i neih sum le pai, i neih van le nate Pasian tawh i kei leh tuate pen kitotna kiselna hong suak lel mawk ding hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin Piancil 11na sungah bang kimu hiam cih leh Babel tausang kimu hi. Hih Babel tausang pen amau i a gimna a tupna uh hi leh lam in ah tua sungah eite kikhen lo in ah tua sungah omkhawm in ah vantung dong a ban dingin ah Babel tausang lam ni ci-in ah, Pasian minthan nading hi lo in ah, amau i kisakna, amau i kiletsakna tawh tua inn hong lam tak ciangin ah bang thu hong om hiam cih leh, tawlkhat teh lam zo mah e, lam thei mah e, saupi tak lam thei mah. Ahi zongin a tawpna tua inn pen Pasian tawh kilam khawm lo, Pasian tawh hi lo ahih manin ah, kihel lo ahih manin ah, tua inn ah bang ci hiam cih leh, a tawpna kikhenna, bang ci a, kimuhdahna le kikhenna tua inn pen hong suak lel mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian a kihel ding, Pasian tawh a kilam khawm innkuan, Pasian tawh a kalsuan khawm nupa i hih ding pen nakpi takin ah thupi hi cih pen tuni-in ah thu khatna pulak nuam hi hang. Halleluiah. Solomon in ah thuhilhsiam hang i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian lo tawh nuntakna, Pasian a kihel kei leh leitungah i hauhna, leitungah i sum i pai, leitungah i van le nate, tena i cih, Thuhilhsia Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Solomon in ah na khempeuh, na khempeuh a mawk napi ci mawk ahi ve. Bang hang na khempeuh a mawk napi hiam ci hiam cih leh, tua Pasian tawh i neih khop kei a, Pasian tawh i zek khop kei a, Pasian tawh i zat khop kei leh tuate pen i neih le lam na le khempeuhte pen a mawk napi a na ci ahi hi. Tua ahih manin Thuhilhsia bangah 67 hiam, 65 hiam bang, a mawk napi ci-in ah Solomon in a na gen hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i innkuan a thupisa Pasian in tuni-in ah i innkuan pen bangci bangin ah kilam ding hiam cih leh, Pasian mah tawh a kilam khawm i hih ding pen tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Halleluiah. I khangno nuntakna mahmah, i khangno lai pan mahmah in ah zong Pasian tawh kilam khawm a, Pasian deihna banga kalsuan a, Pasian deihna mah i nuntak ding pen nakpi takin ah thupi hi. Halleluiah. I nungak i tangval lai bel ahih leh mate, a diakin ah ei Malaysia bang ci leng mate, nu le pa tawh kiom khawm lo a siat theih nading tampi tak om hi. Tua ahih manin Pasian tawh kilam cih tak ciangin ah, Pasian tawh kilam, Pasian kammal tawh nisima Pasian kammal simna a kipan ahi zongah, nisima Topa tawh kizopna, thungetna tawh ahi zongin ah, tua bangin i kilam ding pen tuni-in ah a thakin ah kideihsak hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, tuni-in ah i khangno lai-in ah mate, nungak tangval lai khawng bel ahih leh, nungak tangval lai pen, bang ci a, kum la cing ta, zi nei hun ta, pasal nei hun ta, pasal nei ding, zi nei ding ci khawng i ngaihsutna hi ziau lel e. Tua khit ciang bang pai ding ci kingaihsun kha nawn lo. Bang ci, pasal nei, zi nei a khamawh lopi, i ngaih tawh hi nak leh, sianmawng tui i ne bek zongin ah, i ngaih tawh hi nak leh, a lai sai koi sung koi i om zongin ah, lungkim ding ci a dong a mate, i tangval, i nungak lai pen tua i ngaihsutna hi ve. Ahi hang nungak tangval, zi nei, pasal nei i hih tak ciang, sianmawng tui bek tawh i gilvah zo sam lo e maw taw. Innah bang kisam hiam cih leh, tuni-in ah i gen nop innah bang hiam cih leh, Pasian mah tawh mate, Pasian itna mah tawh i ki-it ding mate, Pasian deihna, Pasian mah tawh i kilam ding pen tuni-in ah kideihsak nuam hi hang. Halleluiah. Kawlte'n ah mate, lettui le a taktak kibang lo cih danin ah kibang lo mawk ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, tuni-in mi tampi tak pen kingai mahmah, ki-it mahmah, kiteng, mopawi nasia taka bawl kei. Ahi hang a kiten khit zawh kum 2 kum 3 khit ciang kikhen kik. Bang hang? Pasian tawh kilam lo cihna hi ve. I ki-it, a ki-it, a kingaihna uh, a ci le sa ki-itna khawng bek tawh kingai kha ahih manin ah mi tampi tak kiten khit tak ciang kikhen tampi tak om mawk hi. Tuni-in ah i ki-it i kingaihnate pen mate, ci le sa bek hi lo-in ah mate, lungsim takpi tawh Pasian itna, Jesu itna mah tawh ki-itte bek mah te, Jesu itna mah tawh innkuan i lam le bek tuni-in ah tua innkuan, tua nupa kip bek hi cih pen tuni-in ah a thakin ah pulak nuam hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian tawh a kilam innkuan, Pasian tawh a nungta mimal i hih ding pen tuni-in ah a thakin ah kipulak nuam hi hang. Pasian tawh a kilam, i kilam kei leh tua inn pen, tua mimal i nuntakna pen a mawkna na na ci hi. En lai leng bang ci lai hiam cih leh, a neu, tang 2na sungah, zingsangin Zingsangin tho bahin gimpi a nangma nasepna an na nekkhakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amah in ama itte tungah a ihmut sung nangawnin, nangawnun a pia hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah a mawkna, zingsang tho haksa pia, mate, zingsang a tho na sem, tawlpi a gimpi a na sem, hahkat mahmah, hahkat mahmah na sem kei. Ahi zongin ah tuni-in ah i sum le pai, Malaysia tung sum thalawh ding, sum nung sum pa lam ding, inn hoih, inn hoih lo hoih lam ding, tua ciang inn lam a ciah ding, sibawi bawl ding, ciah kipan ahi zongin ah Malaysia i paina, i gim, i vision, i ngaihsutna kibang lo ding hi. Vision sangpipi nei om ding hang a, tuate sungah tuni-in ah gimpi nasem tawlpi, mate, tawl mahmah ding ahi zongin ah, tuate sungah tuni-in ah i sep i bawlna khat peuh zong Topa nangmah in hong seppih in, Topa nangmah tawh hong paikhawm in na cih kei a, nasep bek tawh buai in ah biakinn tung man lo liang a, mate, Pasian thu don lo liang a na om leh tuni-in ah tua in ah, mate, tuate zong a mawkna hi ci mawk hi. Bang hiam cih leh Pasian maipha ah zong tua Pasian deihna bang a nungta mite pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh a ihmut sung kal nangawnin a thupha a pia hi ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, tuni-in Pasian kilamsak a, mate, Pasian deihna, Pasian deihna masaksak ding tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Sum le pai tampi tak nei, gun le khang tampi tak nei, mate, haksa sepha hahkat mahmah, a diakin Malaysia bang nung in ah zan ni a zong khangnote zan a thungetna zong tawmcik na kihel ing in ah, bang gen ka hiam cih leh, pawlkhat bang pen nasepha hahkat amah in ah na sem, sum le pai tampi tak ngah, ahi hang a ama sep thaman takpi, a sum takpi zong a zek kha lo om ahi ve. Pawlkhatte bang na sem, sum kha thum, kha sum thok ni bang inn ciah lawp taka ciah lai lam kip lam pam pana bang ci, pute tawh kituak a sum teng bei tampi tak om hi. Tuni-in ah i nuntakna, a diakin Malaysia bang, mate, Pasian tawh nuntak kei leh, Pasian tawh i kalsuan khop kei leh, Pasian tawh i kilam kei leh tuni-in ah siat theihna, mate, tampi tak, mate, tuni-in ah Pasian mah in ah hong tonpih kei leh tuni-in ah puk theih nading tampi tak om hi. Pasian mah, i sum i paite mahmah zong Pasian mah tawh nei khawm ni a ci nuam hi ing ei. Halleluiah. Halleluiah. I neih sum le paite, i van neihte kipan ahi zong Pasian mah tawh i neih khop ding pen tuni-in ah a thakin ah kitha pia nuam le kihanthawn nuam hi hang. Ko bang ci ni, ko innkuan bang ci ni, sum le pai zekna lam tawh kisai hong gen nuam ing in ah, hoih a sate na, mate, hong zuih theih ding ci ni. Ko innkuan bang pen bangci bangin ah zang ka hi uh hiam cih leh, kha thak, mate, kha sum san tak ciangin ah, tua kha sum ka ngah uh, kha sum teng pen bang hih masa pen ka hi uh hiam cih leh, sawm ah khat khen masa pen hi ung. Sawm ah khat khen in ah, tua sawm ah khat ka khen uh tak ciangin ah, tua sawm ah khat khit ah bang khen, mission an pham lawm bawm, tua teng pen a masa penpen ah khen. Tua leh pen man an pham lawm bawm mangngilh ci om nawn lo pa e maw. En pen tua a sawm ah khat bek khen in, a dangte khen nawn lo ciang a, a tua kimangngilh kha bek, kimangngilh suak kha thei e maw. In tua pen a masa pen a tua khen masa. Tua khit ciang bang, a cian lai zat loh theih loh a om ahi ve maw. Ei in, a diakin innkuante a dingin ah, i inn sap om, i mei sap om, i tui sap om, tua teng khen. Tua teng khen khit tak ciang bang hi lai hiam cih leh, ko ka zat dan uh pen, khen khit tak ciangin ah, Mormon kum 5 phak pan a ka zat uh pen bang hiam cih leh, nu le pa, en bel a beisa ka ngaihsutna bang hiam cih leh, nu le pate zong hih dan na om phot le len la, gam thumna tun tak ciang nasia taka huh ding, nasia taka amau lunggulh dan in a huh ding, mate pan, amau i kitangsap bangmah huh ding cih pen ko ngaihsutna. Ahi hang a bang, hih Mormon kum 5, kum 4 a phak lai in ah, ka lungsim sungah, en na tungtawn in lawmnu in ah thusuak khat nei in ah, i nu le pate pen khasum bawlsak ni ci-in ah, tua pan a panto ci ni. Tua pen nu le pa khasum khen, nu le pa khasum khen in ah, a cian lai, a cian lai pen tam nawn het lo hi ve. Ahi zong Topa nangman thei o hi, nangman hong zekpih o ci-in ah, Topa in hong kicingsak mawk ahi ve. Halleluiah. Leiba cih bang om lo. Khasum a meisa tuisa tawh buai cih bang om ngei lo. Tua pen bang hiam cih leh Pasian i masasakna hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tam in tawm ta leh tuni-in Pasian mah i masasak leh tuni-in ah Topa in hong neihpih peuh leh, Topa in hong zekpih peuh leh kicing ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khomun pum nga le ngasa tawn nih. Hih hun lai-in ah Jesu in ah lungdamna gospel thu ngenin a om laitakin mi tampi takte in ngai-in a om laitakin ah mate gilkial in a om a tangthu deihsa hi. Nungzuite in zong kua ci ahi ve maw? An Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin amau khamkhop ding ngasa le moh a pua tek hi ci. Ahi zong kuan pia hiam cih leh hua a pam a naupangno khat in ah a neihsun a sunsiah mate nek khat khomun pum nga le ngasa tawn nih Jesu khut sungah hong tun tak ciangin ah tua khomun pum nga le ngasa tawn nih pen Jesu khut sungah om in ah Jesu in ah khut tung pan hong kizek kik tak ciangin ah bang hiam cih leh mi 5000 in ah kham ci mawk ei, guai lamdang ei. Halleluiah. Kham bek tham lo bang ci, kham val lai hi lai mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh Jesu in zekpih, Jesu sung pan ah kizek hi mawk ahih manin ah zek cing ngiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah ko innkuan zong Pasian hehpihna tawh tua bangin ah sum hong lut masasa. Gentehna bang tua pawlpi pan ciang bang hi lai hiam cih leh pawlpi pan a khasum hi lo, a tuam pan a pawlpi mite a kuam, pawlpi mite in mate Pasian nasemte no itna uh tawh nong piak sum le paite le lo ciang bang ci hiam cih leh sawm a nih khen. Sawm a nih khen in ah sawm a khat pen, sawm a khat pen nih pongman mate biakinn a khia. A sawm a khat, a sawm a nih pen, a khat pen bang hiam cih leh, bang ahi ka hiam cih leh, khatvei tak ciang inn leng khong kinei thei, Pasian nasemte khong inn khong hawh thei. Tua ciang kitangsam inn lam khong ah Pasian nasempih a cimawh zaw deuh cih dante pawl huhna hong ngen om thei, tuate pia, tuate tungah thupha bawl cih dan in ah zang. Tua ciangin ah khat veivei tak ciang sawm a thum nong khen lai in ah, sawm a thum pen bang a khen ka hiam cih leh innkuan sungah gentehna bangin ah a beisa ci leh David bang nau nei hi ta hi ve, lawmnu nau nei kithei ta hi ciang a, nau suah ciang a ding ci-in ah sawm a thum khen. Tua sawm a thum pen nau suah ciang a, nau suah nading a ci-a khen ngiat hi sawm a thum. Sawm a thum khong khen taktak ciang guai, a cian tawm peuhmah ta hi ei. Maw, sawm khat a bang dai ding a piaksak hi ta hi. Tawm cih tak a tawm. Tua bangah i khen, tua bangah i khen, hong pai ding, aw, huan ciangin a nau nei ding ka hih ciangin ah ci-a i khen sum pen tam khol lo napi-in a hun ciang Topa'n hong zek cingsak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitak bang pawlpi sungah i theih loh kal khawng nau pai simsim om nai ve ua. Tuate bang na kholkhol leu cin, tua kipan a maw, na sawm a nih sawm a thum na khol un la, tua danin na hih leu cin. Sia Pau Khan a ngen thei zel mate. Mawtaw lei nading sum ka khol in ah, a sum cin ciang a kinei ding hi zenzen kei in ah, a hun a cin ciang a kinei ding a cih dan a mate. Pasian i ngaihsutna, i lunggulh khat peuhpeuh i neih tak ciang tua ding a khol ngiat. Mate, tua dan hi leh tu nau nei dingte bang hi leh na kholkhol leu cin, a hun ciang Topa'n hong sik in ah, na khol na tungtawn mah maw, Topa'n hong sik ngiat ding hi cih pen tuni in ah pulak nuam hang. Halleluiah. Ko bang tua bangin a zang ka hih manun ah, Pasian in ah kha sim in ah, innsap cih bang, tuisap cih bang, vuiphai bil cih dan a kipan ahi zongin ah, kilai ciang a, tuate tawh buai ngei lo e. Bang hiam cih leh tuni in ah, bang hiam cih leh i neih sum le paite mahmah zong Pasian tawh nei khawm, Pasian tawh zek khawm leng tuni in ah Topa'n i sum a cian laite ei sang a man tel zaw mawk ahi ve. Halleluiah. Topa'n hong zekpih ding hi cih pen tuni in ah a thakin ah, kihanthawn nuam le kipulak nuam hi hang. Halleluiah. En bel i ngaihsunsun in ah, a laisa hi, tun hi khia lai leng, mission a paisak lai, lawmbawm khia lai, an pam pia lai leng bang zang nawn ding ci a mate. Ngaihsunsun i ciang a haksa sa e mate. Tua dan a pia len leng maw guai. Sawm a khat zong tampi tak ngawh, hong pha ding e. Tu lai teng online ah Pasian thu, Sia Kam Hau i thungen ka thangah mahmah bang hiam cih leh, Topa dingin ah, Topa sum mate, Pasian i sepna pan ei ngah i sawm a khatte zong i sum, Topa i hong ngen mate, i sum i paite biakinn tun leng Topa in i inn ah ama sum hong tun ding hi ci ahi ve. Halleluiah. En bel i biakinn ah i sum paite tam tun khol lo i ciang a, i nek ding nisim a leiba thangma tawh om den kei. Tuni in ah Topa tungah, Topa tawh i vante, Topa tawh, Topa mahmah sasak in ah, Late, Mate Lai Siangtho lian 6 a neu 33 na bang ci, Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hi leh tua nate khempeuh hong piak thuah ding hi Topa'n ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian mah i masasakna, Pasian mah, aw Topa nangman ci o, Topa nangman hong vaihawm o, innkuan sung Topa nangman hong tel o ci a, Pasian mah i masasak tak ciangin ah Topa in ah a dang nate, i tangsaknate Topa'n hong tel lua hi. Topa'n kong pia ding, Topa'n ci a kamciam a pel lo Topa hi. Halleluiah. Bang hang Pasian in ah a ihmut sung kal nangawn in ah ama deihna bang a nungta mite a ihmut sung kal nangawn in ah thupha pia ci-in ah Topa kammal in ah gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i sum i pai i zatna mate, i nuntakna mahmah i sum i pai zatna zong tuni in ah citak takin ah Topa mai-ah, Topa a dingin ah pia khia leng Topa in ah eite a dingin a hoih pen mate, a vantung kongkhakte hong in ah, Pasian kiang pan hong pai thupha kong pia ding hi mate, thupha kong pia ding hi a ci Topa ahih mah bangin ah Topa in a hoihna hong musak ngiat ding hi cih pen tuni in ah pulak nuam ing. Tua ciang khatvei tak ciang thu kong ngen in ah hi leng mate, khatvei tak ciang thusuak khong om thei e. Thusuak khong om thei in ah, thusuak khong om in ah ngetena bang sia khat hong pai e kei leh Pasian nasem khat peuh tungah thupha bawl nong suak kei, tuate pawl khong zong pen sem khia leng thupha, tua sungah thupha tampi tak om hi cih pen tuni in ah pulak nuam ing. Halleluiah. Tua tung bang ngen kik zel leng, i David hong pai tak ciang a, sum tua dan mah sawm a thum nau suak nading a sum khol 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 lai ve. Suak kuankuan ta. Tua leh lawmnu thusuak khat hong ngah in ah, i biakinn puah teng tawi ciang a, tua nau sawm a thum teng pen pawlpi nasem, biakinn a kuan, Pasian, biakinn a kuan a a sem pawlpi mite an vak ding ci suak mawk e. Sum koi a la ding ka ci leh lawm in tua sawm a thum nau suak nading pen tua pen khaici na paisak ni ci mawk e. Thusuak ahi ci la nial thei lo maw taw. Aw nangmah thusuak ahi leh ci in ah kei phal takin ah, lawmnu in hong bawl tak, a sum bel tam lo e. Ahi hang a tua thusuak tua bang a Pasian in aw deih e maw ci a a piakkhiatna tungtawnin zong lam khat pan ngaihsun leng bangci koi bang nau suak ding, bang sum zang ding hi mawk ahi ve leitung lam pan. Ahi hang Pasian a lamdang takin ah na hong sem in ah, a hun tak ciangin ah nau suah ding bang pen kigin khol kei om lo maw taw, kikhawm lai, khangno hun kikhawm lai. Kei bang ia thungai a, ia sianu siamanu thungen tha ngah lo om kim lai. Khat in hong sam kik a pa pai leh lawmnu pa tum a buai cih tan a buai kei. Biakinn pan a nau suak ding a kitaito suak kei hi in ah, a bangci ding cih bang lungkham huai mahmah. Ahi zong Pasian in ah a hun zui in hong sik in ah, sum le pai a munmun pan a pan hong puak ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh guai, khatvei tak ciang i ngaihsutna, i lungsim sungah a om thusuak mate, piakkhiat ding ahi zongin ah, sep ding bawl ding ahi zong om leh tuni in ah sem leng bawl leng, tua in ah thupha, ei a ding thupha. Guai, Pasian a pen lamdang dan, Pasian a ding, Pasian min tawh i piakkhiat pe maw, a sangte sang a piakkhiatte i lungdam zaw hi ve. Ahi na, ka laisai lungdam tak tawh ka piakkhiat bel, ka laisai ci-in ah i lungdam zaw hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah bang i ngen pen bang hiam cih leh, tuni in Pasian deihna mite, Pasian sawlna, Pasian tawh kalsuan a, Pasian tawh neikhawm a, Pasian tawh kilamkhawm a, Pasian deihna tawh i nuntakna i kalsuan leh tuni in ah ei a dingin a hoih penpen, eite a dingin ah, amah a it mite a dingin ah mite, Rom Lai Siangtho a lian 8 neu 28na sungah amah a it mite a dingin ah na khempeuh a hoih lamin ah a piangsak hi ci hi. Halleluiah. A it mite, Pasian khawng it ngaungau in ah, Pasian khawng, Pasian patna sung khawng nuamsa ngaungau in ah om peuh leng Topa'n ei a dingin, i maban a dingin ah a hoih pen lampi Topa'n hong sialsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa sung mah nuamsa in, Topa sung mah kibual in ah, aw Topa tawh kikholhna sung mah nuamsa peuh leng ei a dingin ah Topa'n i maban a limci, khangnote zong, khangnote bang mate, nungak tangvalte bang Topa sungah lungkim peuh leng Topa'n i zi ding, i pasal ding zong Topa'n a hoih pen, ei tawh kituak pen mah Topa'n hong pia ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang Lai Siangtho sang kikah in ah, Lai Siangtho sang i kah tak ciang a, Lai Siangtho sang kahna sungah sum le pai zong kinei lo ahih ciang a, ciau ni ci neng nungakte nangawn zong a kiho ngam lo hi. Sang kah lai maw? Hei, na sia mahmah ngei maw tua zong? Nungakte nangawn kiho ngam lo, bang hang cih leh sil le ten zong kinei khol lo. Tua sum le pai zong kinei lo. Nungakte cih pen sum le pai khong mah nei pian leng a nuam in maw, i neih loh khong ciang a, koi nang a zang phot ni, tuni lamsa koi cih pen lem lo e. Kei a, kei a ci pahpah leng a nuam e maw. Tua ciang a, nungakte zong kiho ngam lo. Ahi zong Pasian maipha kizongzong in ah ci ni. Delhi ah Lai Siangtho sang man tak ciang a, kei pen ngen zel in, kong ngen loh sawt in hong ngen ding in ah, 2013 kum in ah BD ka man tak ciangin ah Lai Siangtho sang kah, a diakin Lai Siangtho sang kahna sungah, inn pan a sang kah ding ka pai a kipan inn lam a ten tua bang thupukna nei ka hiam cih leh, sang na kah leh inn lam pan sum kisponsor zo lo ding, nang le nang kito delh a na kah, kah zo nang na cih leh pai in ci mawk ahi cia, kei zong cia Topa muanna tawh pai to in ah, ka lansei khempeuh, ka sum khempeuh, ka vokpi uh zuak in ah tua sum khempeuh hong puasak in ah, Bangalore ka tun ciang ka lan cih sum 200 maw le, ringgit 200 maw le cian lai. Ina 200 khawng bek cian lai. Tua tawh Bangalore a tung kai ve. Tua tawh sang kah tho, sang kah man cianga, sang khak cianga, khal sung kha nih kha thum sung sang kikhak ai cia tua sung na sem ka ngah teng tawh sang lut, tua teng tawh kei le kei a kithoh pan kai ve. Khitui tampi tak luang, Topa vai pa, Topa bang hiam. Sang kahpih lawm le gual pawlkhat bang pen sum hau mahmah, nuamsa mahmah. A sum a deih zahzah inn lam pana sum khak hopih le a sum a deih zahzah tung kei. A lai a kin maw le ci le a lai la kin khol het lo. Tua dan khawng om kei ka muh tak cia Topa bang hite sum le pai kei la sum kisam mahmah. Topa bang hiam na deihna cia ka tel zawh loh thu tampi tak om e. A yang i ci ka ngaihsut kik ciang Topa in kah lei banga mate thuak zawhna lungduaina ci khawng na sinsinsak dan ahi ve. Maw, en ve haksatna tu kibun pahpah e. Tua dan le lo haksatna tu, aw Topa in hong sinsak nop khat om in ci leng pai veng mahmah dan hi. In tua le cik pai to ina, tua bidi ka man tak tua bang, sang kah to kah to ina sum le pai haksa mahmah. In bidi license sang man ding tak ciang bang pen a buai la ding tak ciang a sum tampi tak mah kisam ahih cianga bang cih ding ci ina, tua teng tawh a bat a buai bang a la kai ve. Sum leiba thang ba tawh siapipa kiangah kha ciang na sem ding ka ngah zah tawh sum pia ding hing tua ciang, pia ding hing kici kei ina tua teng tawh buai a kila ci ni. Buai la ding ciangah thesis lai a tomtom a mai ciangah tua dan tawh buai a kila ina. Tua buai ka ngah, bidi ka man tak ciang ka lungsim sung bang ngaihsun hiam cih leh India peuhmah pai nawn lo ding, inn lam ciah ding, Pasian na hih cih banga sem ding, ciah inn lam a ciah vingveng kai ve. Ciah ina inn ka ciah tak ciangah, license sang kiman ahih ciangah kilawp ci ni. Gospel khawng kipai nuam ina tua teng tawh, hih, tua Galilee a maw, i thei ni na ia, upa Khai cih tawh kimel thei in ci na, i Sia Kai maw, Sia Kai Mang, amaute pawl tawh kithuah ina, ama nung khawng sui ina, cih dan ina, gospel pai kawikawi ci ni. Khatvei pulpit tung pana worship nei kei tua laitaka Kha Siangtho ina ngopihna. Nang pen na tulai khaupa le khapau le na feel cing nai lo. Saklam a pai to kik ding cih kha suak e. Ka lai sai peuhmah um nawn kei ngei ci. Tua teng tawh, Kawlap Bethel a kiom ahih cianga khangno teng Carmel va kah ni na, thu ngen ni ci. Carmel khangno teng va kah ina Carmel ah zan thum khawng bang giakin thu ngen in. Tua thungetna pana Bangalore a Lai Siangtho sang a feel cing lo, Lai Siangtho sang kah ding mah suak, cik taka suak. Topa bang hiam na deihna ci ina kinial kei. Topa keimah ka hiam maw ci ina, Topa kei mite a cih banga mate. Topa kei pilna sum le pai bang wan lo. Ken hih teng ka thuak ding teng thuak khin, lal khin ka hih cianga ut nawn lo e. Pasian in pai in hong ci. Tua le kei zong khitui luang pia, aw Topa nangma deihna bang hiam hong ci ina. Tua teng tawh Bangalore a pai kik kai ve. Bangalore pai kik ina, tua dan mah sum le pai nei lo pai kik in na sem. Tua le, hih Waiwam DTS, Disciple Training Ship tua sin ina, tua Waiwam ah kum khat sung khawng bang, om ina kha thum sung i seminar tentan kah ina tua kha thum khit tak ciang kha thum kha li kim mangmah India gam sungah pai kawikawi, Madras khawng, Nepal khawng va tung ngawp e, Nepal khawng va tung ngawp ina tua teng tawh, tua khit cianga Bangalore ciah kik ina, Bangalore pai, gospel ka pai, Bangalore tung kik ina, ka sang pen M.Div a zom ding kai ve. Ngaihsutna pen tua Waiwam ah, sang, tua Waiwam ah, Pasian na sem in om leng tua Waiwam pen amah gam 90 banga kipawlna lian mahmah organization khat ahih cianga tua sungah va kah ina tua sungah va om leng, va kibual leng, mel theih lawm le gual nei ding ina tua tungtawna, sangsap bang, sum le pai bang, ka sang bang zom thei ding, amau bang sponsor thei ding cih dana ka ngaihsut ahi ve. Eng tua dan ahi peuhmah lo na, tua dan sang man cianga tua dan cih lung patau kei, sang kihong ding ta sang bang tua kah ding ci kei zong thu ngen ina lungsim sungah Delhi pai ding suak ina, Delhi va pai ina, Delhi ah, tu laitaka Delhi ah sungah om den thei ni ina, Vikaspuri, ZTS, sorry, ZCF Vikaspuri, Sia T K Lian pawlpi, tua lai va kikhawm in. Tua tung pana siapa tawh kiho kiho ina, tua teng tawh, tua biakinn ah kikhawm in worship khawng makaih to ina, tua dana om to ina. Tua le tua kha pen December hi ina, December sung. Biakpiakna pia nuamsa Topa phat a om kim lai, dentak ciangah siapa hun zang ding ina, amah hun zang ding hong pai to ina. Siapa in bang thu ngen hiam cih leh, ute naute aw, pawlpi mite aw, tuni ina, Topa in, zan nitak ina, ihmut sung ina, Topa in hong hopih hi. Inah tuni inah pawlpi mite aw, kuaman zong hong kum keng, ahi zong inah Topan pulsa, Topan ah hong hopih ahih man inah, tel cih ta tel ka hih man inah, tuni inah hih lai munah Sia Kawl Tawng tu hi. Amah pen a sang laklawh lai inah om inah, a sang kah nading, M.Div a sang kah ding ahih man inah sum le pai nei lo ahih man inah, amah pen tuzan inah Topan ah hih Sia Kawl Tawng pen pawlpi inah thauh pan unla, pawlpi inah huhna tawh, pawlpi inah a mai maban ding vaihawmsak un ci inah Pasian hong hopih hi ci inah pawlpi mite khitui luang kei. Pawlpi mite bang a diak inah Delhi bang pen haksa mahmah, a diak inah refugee veve pen, ei Malaysia te bang hampha mahmah e. Delhi khawng, tua ciang Thai khawng pen kihaksa deuh e, amau dam khawng a om inah, hih camp khawng a om e. Ci dan inah bawngbuk khawng tawh om khawm in tua dan a haksa mahmah ve Delhi bang. Ci ni, ngen to sawk pen leng. Tua tu tungah huhna i pawlkhat kingen ahi maw, US lamah khawng bang. En pen huhna tampi bang pia vak ei ci leh amau bang ciam ci leh no bel India lama refugee, Thai a refugee te bang lo no, Malaysia te pen no sum omna gam inah, kohsang no hong muang zaw lai in kong ci zaw lai. Amau hong muang zaw lai e. Ci dan inah i ngen nop bang hiam ci leh India bang pen ci ni refugee te haksa mahmah inah. Tua leh siapa in tua dan hong cih tak ciang inah bang ciam ci leh siapa in, tu inah i theih zahzah kha khat inah nang Sia Kawl Tawng a ding inah Pasian nasepna ding nang bangzah pia zo ding na hiam ci inah, upapi pa sam ngiat inah laikung khat tawh, laibu khat tawh pia inah, a ban taka nang bangzah pia zo ding, kha sim bangzah pia zo ding ci, pawlkhat ten 200 ci, pawlkhat ten 300 ci, pawlkhat ten 50, pawlkhat ten pek 5 ci nangawn zong om e. A hih theih zahzah pia inah, a hih theih zahzah nge, kamciam inah tua pen kha sim a tua zahta piak ding ci dan a ngen inah, tua teng tawh a ngawm cianga sum a ngah pah 5000 khawng ngah inah, tua teng tawh kei sang kah dinga Bangalore tai to kik in. A beisa pen tuni leh, a beisa ka sang kahna hi leh pen kum khat a 20000 khawng a bei ahi ve. Tua zong kiaksa kisa mahmah, kha sung na sem inah tua teng tawh kiloh kik zel pen Pasian i sawlna, Pasian i hong piak vision, Pasian hong piak gimna, mate, Pasian hong piak, Pasian hong sawlna bangah i gamtat ciang maw guai, Pasian in i ma hong honsak ahi ve. Halleluiah. Tua sang kah kik ding ka pai kik tak ciang inah ka sang kahna pen bang hiam cih leh kum khat a 50000 bei hi mawk ahi ve. Nisim a sam leh hi leuleu sai ve. A beisa bel a lai sai. Dal, tui, alu khawng, zingsang alu le dal, nitak dal le alu cih dan ahi cianga, khatvei tak cianga manta pen phei hat zel inah tung hat zel cia kine ahi ve, kum tampi tak kine inah. Pasian hong ngekbawl tak cianga nisim a sa kine hi den kei leuleu ci. Na sia lua, tua dana sang 50000 bei, sang hoih mahmah khatah Topan hong puak inah tua sang kah inah tua dana amau kum khat sung tawntung pawlpi mi member tam, tawm het, tam het lo, member 70 khawng bek ahi le hi ding inah amau teng inah sponsor hong pia inah tua tawh Bangalore Laisiangtho sang kah kik inah M.Div zo ka zawh tak ciangin siapan bang ciam cih leh bang le bang le Delhi hong ciah kik inla pawlpi sungah semkhawm ni. Hong huh in hong cih tak ciang kei zong aw ai ve sia ci inah ka sang man ciang ciah vingveng, Delhi a ciah vingveng inah tua Vikaspuri ah siapa tawh amah tawh semkhawm inah tua bang inah om inah, Pasian patpat, Pasian pahtawitawi. Ci zong man hun ding zong om nawn lo ta e maw. Pasian sung hun bitak kilut toto ta i cianga tua teng tawh Pasian patpat a om laitaka innkuan nu ding pen hong lut khiukheu sia i ve, biakinn sungah maw khat ve. Hong lut kiukiu se ciak in tung kei leh nungak dang zong om mah vo, amah pen ka mit tupah lian e, hi bel. Hi bel, hi bel piang tua kei. Maw kai ve. Tua teng tawh ei zong sia khat i cianga i pawlpi mite khat dan suak ei ciang maw, i hopih vatvat ding la lemsa lo e. In tua teng tawh om khinkhian phot in kikhawm inah, ka kingen kik uh ciang man zong biakinn sung lut tak cianga tangval le tak ciang kei pen hi pen bel hong ci dan a kici tuak dan kai ve ua ko maw. Tua teng tawh in tua le kikhop hong man inah kei zong inn cia inah Facebook hong online mah hi lo ding maw, Facebook hong ka kaihsuk leh pawlpi mite pawlkhat mu e, ka kaihsuk suk leh pawlpi mi tangvalte inah man na kizaihpih ngei pawlkhat man post ken mu e. Ka muh tak ciang ka lut phei leh tua lawmnu tawh amau na ki-text ai ciang maw, tua khangnote na ki-text ai ciang tua pana ken a Facebook ngah lian e. Tua ciang Facebook pana hi ka ci leh man zong hi ci lian ta. A lai sai. Hi bel, hi bel lem tuak ei cin. Pawlkhat pen a beisa bang bel amah online khawng a kitok zel ai cianga pawlkhat nungakte pen hi ci liang zong kum nih kum thum khit khawng ciang dawng pan khawm lai ei. Tua pawl maw. Ai a Pasian ci la sa toi lua mate, Pasian deihna i kalsuan tak ciang bang ci la. Khai ci lom zong khai hong cih tua le. Tham maw ci kiho toto, kiho toto hi na. Khai. Tui luang a bang hi lel ve aw. Topa na sep ciang maw, guai. Tua teng tawh senpi to hi na, kiho toto hi na. Pasian hi na. Ka lai sai. Koi ci pan to lai ding ka ya le. Ina, bang cia, Pasian a ding ina, mate, i hun, Pasian a ding ina, i nuntakna, Pasian a ding ina, Pasian mah, i nuntak i masasak le maw guai, Pasian i a ding ina, a hoih pen hong gelsak hi ci nuam ing ei, halleluiah. Paito ngento, ngento ko i zatlan ngento lai vet leng. Tua teng tawh kimu to in, tua le, kiho to ina, tua le, tua tungtawn a, tua le kingai ta ci ni ei. Kingai kei ta in tua le, tua laitaka pen inn lam pana pawlpi siapa maw, ko tua laitak Bethel ah maw, ciang pawlpi siapa ina, innkuanpihte in hopih e, bangci na damdam hia ci, dam mah ing ei ci. Tua le, thu khat om ei ci, bang thu hiam ci. Tua le, innkuan, ka nu ina, tua laitak pawlpi sungah Lai Siangtho sang man, mi giat kim bang kipha ina, tua teng pen siapipa, siapa Kha ina hong sam nuam hi. Tua mana nang zong nong ciah ding hiam, bangci ding hiam, hong ci ta hi maw, hong ci tak ciang kei zong, aw hi maw ci ina, tua le, tua teng tawh kihi ina. Tua bel i ngen vat ding bel haksa mahmah lawmnu tungah maw. Tua le tua lawmnu tung kia, tua dan, tua dan om e ka cih le aman zong, aw hi maw ci ina. Tua le a masa pen siapa tung ngen, siapa aw, tua dan, tua dan hi cia, tua ka sepna maw, ZDS sia ti kei lian khiak ngen tak ciang ina, siapa ina, aw hi maw. Siapa in pen deihsak ci tang deihsak ina, ta bangin hong bawl ci ni. Kum khat kim bang komna sungah aman, India PAN card ahi zong ina, Aadhaar card ahi zong ina, a tuamtuam hong bawlsak ina, ama i ngaihsutna pen hih sungah pawlpi ah hong sem toto, sem toto khawm dingin, hun khat tak ciang sang na zupna zong, US a pai thei ding ahi zong ina, India visa, passport te hong bawlsak ina, tua dan ina, ama i ngaihsutna na na hi ina, tua le aman hong ngen to ina, aw, tua dan a kong i ngaihsut hi. Ahi zong ina, tua pen kum nih kum thum kai to lai ding, tua na pen, siapa ina tua dan a vai ngel lai leh, inn lam na ciah le cin hoih ding hi, lem pen ding hi, tua manlang zaw pen in teh hong cih tak ciang ina, inn lam ciah e maw, inn lam ciah ina. Tuate lawmnu tawh kikhen kai uh a tua khat. Tua le a lam Pasian in lampi a ngetsak tak ciang ina bang hiam cih leh, lawmnu zong, nidang ina amah pen, amah i u, amah tung lian a u maw, Khup Boih hi ina, Sia Khup Boih hi ina amah, Pasian pawlpi ko mun lai a om ina, amau pen kum sima, amau pen ei dan a association tuamtuam a om lo ina, amau pen zumpi pan, England pan a zumpi pan amau direct a kizom e. Ina tuate pawlkhat, a makaite maw, a makaite nupi pawlkhat Kawlgam hawh nuam ina, tua tawh amah na kiho ina, tuate ina kamlet dinga kisam mahmah, kamlet ding kisam a cih tak cianga, a ho cianga lawmnu tawh amau kiho kha e. Ina lawmnu, hong ciah in, Kawlgam ah hong ciah in ci-in amau na ciah ina, ko Kawlgam ah kituak kik ina, ka lawm tua dena ka cih visa, US visa lut ding ka cih pen ko mi guk pha, mi giat pha ina, lawm mesawk ina, li lut masa ding, tua ciang li lut ding cia kibang khat ina, kei pen a lut to nihna te ngah e maw, to khatna li, tua teng amau zong kisa kei ina, US tan zong lut ding ci-in, a li ua tan zong va lut ina, khat zong ngah lo, ngah lo. Tua le, siapa na bang sim, bang sim, oh, bang le, bang le, khawl phot un la, tawm khat hong ngaih kik ni ci. Tua teng tawh hong ngaih to ina, tua dan teng tawh lawmnu Kawl hong tungsuk maw, hong tungsuk ina, Pasian gelna, Pasian a hoih pen hong gelsak ka cihna bang hiam cih leh, tua teng tawh visa vai lah lem, tua dan a ka mai-a te visa ngah loh tak ciang ina, oh, bang leh Topa ci thu ngen ina, kei zong tua sung teng zong gospel pai kawikawi ina, tua tungtawn ina, oh, Topa na ia, inn lama te ko pih ciang ina, inn lama ten zong, ei zong pen, 30 kival ta i cia maw, nu le pa ten zong zi khong zong nei le te ut ta e. In tua teng tawh Pasian hoih pen hong gelsak ina, tua sung teng a, lawmnu tawh hong tung ina, tua sung tawh na Kawl ah maw, hoih pen a, Topa'n ei a ding hoih pen gelsak ina, mopawi nasia taka, mopawi bawl ina kitenna nei, amah mah siapa Khan hong let that, tua khit tak ciang, hih lam Malaysia lam ka pai ding zong pen a lamdang dan, Pasian in maw ei a ding a hoih pen hong gelsak ka cihna bang hiam cih leh, tua i ZBCM zumpi ah nasia taka bang kibawl hiam cih leh, i crusade-pi khat kibawl lai ve, tua pen YWAM te min tawh ina. Tua lai-ah ka nih uh a pai kai uh a kiten, tua pai ina, tua le thu ngen ina. ki-ap kei a om laitak uh ah tua mangkangte khat hong pai in ka nih uh ah thu hong ngetsak in ah, note ngel pen a sawt lo in ah, no pen hih lai ah na pai nading, na Pasian nasep nading pen mun dang hi, gam dang hi. In ah no i na visa zong kihong khin ta, na passport tawh zong ready khin ta, na vai khempeuh send khin ta, hong ci satsat e tua pan. Ko zong tua mah pen ngelna bangmah nei nai lo e, lamdang na. In Pasian in ah a lampi ei a ding a hoih pen ka ngen dok un bang hiam cih leh, ei a ding in ah Pasian mah tawh kilam in ah, Pasian mah masasak in ah i nuntakna, i kalsuan nak leh Topa in ei a ding in ah a hoih pen lampi hong ngelsak hi a ci nuam hi a ngei. Halleluiah. Tuate hong ngen to ding dang hi ngei guai. Tua manin ah ute naute, tuni in ah bang hiam cih leh, i nuntaknate sungah tuni in Pasian mah tawh tuni in ah i kilamsak a, mate, Pasian mah tawh nungta, Pasian mah tawh i kalsuan leh tuni in ah ei a dingin a hoih pen Topa in hong gelsak ding a, a it mite tungah na khempeuh a hoih pen in ah, a hoih pen in ah a piangsak hi, a cih mah bangin ah Topa in ah ei a dingin ah a hoih a siang gelsak ngei lo, ama dingin ah Topa ci a i khitui mah, i khuk mah sak in ah Topa maipha mah i zong leh, tua sungah Topa in ah ei a dingin ah a hoih pen lampi hong gelsak hi cih pen tuni in ah a cak in ah kipulak nuam hi a ngei. Halleluiah. In ah en suk lai leng bang ah en, tangthumna, en un, tate pen Topa tung pan a letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi ci. Huai i tate kiten kitak ciangin ah bang hiam cih leh ta nei ding, mate, suan le khak nei ding cih pen i ngaihsutna hi. In ahi zongin ah kiteng a suan le khak nei lo tampi tak om hi. Ahi zong Pasian thupha hong pia in ah ta le nau kinei tak hi. Tua ta le naute pen bang hiam cih leh en pen ei, mate, ahi mah ding hi ci kha thei hi hang. Ahi zongin ah suan le khak i cih zong pen Pasian kiang pan hong pai thupha hi cih pen tuni in a thak in ah pulak nuam hang. Halleluiah. Pasian in ah hong piak letsong ci lai ve. Halleluiah. Huai letsong khat, mi tungah letsong khat i piak tak ciangin ah, i piak, i van i it mahmah khat i piak tak ciangin ah, tua i piakte in ah tua i van i piak pen hoih taka hong zeksak a, hoih taka hong zatsak leh pen i lungdam ahi na. Huai i nik hoih mahmah, i puan hoih mahmah khat bang deih mahmah ding ahi hang a, i lawmte khat i piak tak ciangin ah, tua i piak nu, i piak pa in ah hong silh a, mate, hong zat tak ciang, hoih taka hong zat tak ciang, ei a piate zong kilawm e. Ei, hong silh mel lo a, hun khat khawng koihsak ziau leh pen i lungdam lo ding e. Tua ciang bang hiam cih leh, ngen nop bang hiam cih leh, munah tate pen Pasian kiang pan hong pai, Pasian letsong ahih manin ah tua i tate zong pen Pasian deihna bang a i makaih theih ding pen tuni in ah nakpi takin thupi hi cih zong pulak nuam hang. Halleluiah. Ko bang bel ci ni, Pasian thupha tawh nitak sim in ah hun, vai thupi a tuamtuam om kei nak leh nitak sim mah hun kibawl e, hun bawl in ko hun bawl zel in ah, khatvei tak ciang ko om loh ciang bang pen bang, ei bang i buai tak ciang a, naupangte David, Moses bangin, pa hun bawl nai lo, hun bawl ding khawng ci thei. Ka cihnopna bang hiam cih leh, innkuan sung, mate, hun bawlna, nupa kihona, innkuan sungah tua bangah Pasian thu tawh kipattah, i tate zong pen tua bangin ah i pattah ding zong pen tuni in ah Pasian in ah hong piak, Malaki Lai Siangtho sungah, mate, tate hong piakna a hang pen, mate, in ah a hang pen bang hiam cih leh, ama deihna bang a nungta, mate, ama a ding a nungta ding a Pasian tate hong piak ahih manin ah a pattah siam dingin zong Topa'n mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah tate zong ei pilna, ei siamna tawh zong pattah zong thei mah, ahi zongin ah ei hanciamna tawh zong i pattah thei hi lo lo. Pasian mah ap in ah, Topa nangmah mah in hong pattahpih in, Topa nangmah mah in ka tate nangman thupha hong pia in. Tangval nupi, nungak tangvalte bangin thu ngen kol a, ka pasal ding, ka zi ding, mate, ka ta ding nangawn in ah Topa ci a thu i nget kol ding. I ta, nupite in zong, mate, i tate a ding, i pasal tate a ding thu ngen a, Topa aw, nangmah mah in lam hong lak in ci a, mate, i Topa tawh i hap ngiat ding tua pen nakpi takin ah thupi ding hi ci zong pulak nuam hi hang. Leitungah sum le pai, leitungah van le na tampi tak i nei zongin ah innkuan hong cidam kei leh, innkuan sung hong nuam kei leh, tuni in ah i neihsa van le nate bangmah lo, a mawkna hi lel ding ahih manin ah, Solomon in ah a ngen mah bangin na khempeuh a mawknapi hi. Bang Pasian a kihel kei leh, Pasian tawh ahih kei leh na khempeuh a mawknapi hi. En bel thupha i cih tak ciangin ah sum le pai, van le na tungah ngakha pahpah hi hang a, ahi zongin ah thupha pen Late Lai Siangtho 128 tang 1na sungah bang ci hiam cih leh, Topa zahtak a, ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Thupha ngah i cihte pen bang hiam cih leh, Topa zahtak, Topa zahtak a, mate, ama thu a zuite pen thupha ngah na ci bek hi. Tuni in ah i nuntakna, i tomno i nuntaknate sungah Pasian zahtak a, Pasian deihna banga nungta a, Pasian deihna banga kalsuan a, Pasian adingah kipia a, mate, i hihna khat peuhpeuh ah Pasian tawh a kalsuan khawm nuntakna i neih ding pen tuni in ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. I neihsa sum le paite mahmah, i hun mahmah Pasian tawh nei khawm ni. I thulu, a om mah bangin ah mate, tu kum a Pasian maipha ngah kum, Pasian maipha ngah kum. Noah in Pasian maipha mu. Bang hang? Aman bangzah takin ah leitung sia in ah, leitung khuante sia semsem ta leh, aman Pasian tawh a kizopna siasak lo in ah, Pasian tawh kizom in ah, Pasian maipha zong, Pasian tawh na kilam ahih manin ah Pasian maipha ngahpa suak mawk hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian maipha i ngah theih nadingin ah Pasian tawh kilam a, tuni in i neihsa sum le paite Pasian tawh nei khawm a, tuni in Topa in ah hong it lua mahmah ahih manin a tapa khat bek neihsun nang le kei a ding hong piakhia pa in ah tuni in ei a dingin ah mate, tuni in ah ama a dingin ah bang i sik ding hiam mate, i hih khempeuh, i ngaihsutna, i pumpi mahmah zong tun ama ahih manin ah ama a dingin ah kiphal takin i pilna, i siamna, i theihnate sit lo in ah Topa a dingin ah kalsuan mah bang ni cih tuni in ah a thakin ah pulak nuam hi hang. Halleluiah. Topa thupha ngah i cihte kua? Topa zahtak a ama thu a zuite thupha ngah hi. En suk lai leng bang ci hiam cih leh, tate pen mate, sabuai ngei a om olive dawng hi lel bang ci lai maw? Bang hiam cih leh, kuate hiam cih leh, Pasian zahtakte, Pasian deihna bang a nungtate cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian lam innkuan, Pasian Khrist innkuan, Khrist i lam mate innkuan i suah theih nadingin ah tuni in ah Pasian mah tawh nisim in ah kalsuan khawm a, keimah in lenggui ka hi hi. Note pen a hiang na hi uh hi mate. Kei tawh nong kizop paisuak uh leh, den ah langsa, khangno tawh langsa in ah tha ngah mahmah. Kei tawh hong kizom lote leh kisutat in ah mate, kihaltum ding a, ahi zong kei tawh kizomte, kei tawh hong kizomte in ah gah tampi gah ding hi. Johan 15, a neu 4-5na sung a ngen mah bangin ah tuni in ah nisim in ah tuni in Pasian mah ci a, Pasian mah tawh kilam a, i innkuan mahmah Pasian tawh lam khawm a, i nupa kal Pasian tawh lam khawm a, i pawlpi mahmah Pasian mahmah masasak in ah, Pasian mah thu dong in ah, Topa nangmah hong lam in, nangmah tawh kalsuan khawm nuam ing, nangmah tawh holim khawm mah nuamsa ing ci a, nisim in ah a nungta a kalsuan pawlpi mimal kim i suah theih nadingin Khazih innkuan nuam mimal kim ahi ngiat dingin ah Topan tuni in ah i pulak kammalte tungtawn in ah a thakin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. In ah hunpi tawh kisai tua zah hisak ni in ah, lekkhawm lamah pai ni in ah, worship makaite na la hong makai hen la, tua ciangin ah Sia Ci Pau om hia le, keyboard hong tumsak ning e. In ah i la, aman hong pian cin maw, ama hong piak teng na na saksak mai bo le. Gamlapi mual tungah singlangte tulgemgam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua suangpi ka it hi, leitung buppi tan ding, a it huai pen Pa hong sihna hi. Tua in ah om mah bangin ah, nekkhawm huh ding upate a mai-ah nong pai nading un ah Jesu min tawh thum nuam ing ei. Teitek maw? Topa kammal Lai Siangtho simna nei masa ni. Korin masa a lian 10, a neu 16 panin ah 17na sim ni. Nekkhawm bawlna ah lenggahzu hangin Pasian tungah lungdamna ko-in i dawn ciangin Khrist sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? A kibal nen anlum i nek ciangin zong Khrist pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? Anlum khat bek hi-a eite mi tampi hi napi-in tua lum khat bek mah nekhawm i hih manin eite pum khat bek mah i hi hi. I simkhiat Topa kammal, Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. In ah, khasim in ah kipulak zel in ah nekkhawm a pia nuam i om leh cin i pulakna tungtawn in ah tuni i zat ding Topa ankuang nekkhawm hong pia khia, nungainute innkuan in ah nungainu birthday maw, sima, ngainu maw, ya, Sunday school ah om in cin ah, aman ah, itna tawh nekkhawm hong pia, amaute innkuan Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Nekkhawm ading Topa tungah thungetna nei ni. Itna, vangliatna, ukzawhna tawh kidim a kote nuntakna hong kemin, Pa Pasian Topa, nangmah in na it na tate hong nusia het lo in ah, Pa Pasian, Pa aw, nangmah in, aw Topa, mihingte hong it in ah, Pa Pasian, leitungah nuam a sa ding, aw Topa, kitangsap nei lo in ah Topa, piancil pek panin ah Topa, innkuan nong lam a, Adam le Eve-te nuamsa in a om laitakin ah, aw Topa, nek ding, nek loh ding singgah hong nek khak ciangin ah mawhna sungah lut in ah, tua mawhna thaman in ah sihna hi in, Pa Pasian, mihingte mawhna thaman in a si ding hi ung a, ahi zongin Topa, nangmah in nangma lim le mel sun ah na bawl na tate hong it lua mahmah na hih manin, na Tapa haza het lo in ah leitungah hong pai in ah ama nuntakna hong piakhia in, tua Jesu Khrist hangin ah kote in ah Topa nuntakna thak Topa ngah theisak in ah, Pa Pasian, nangmah in ah Topa thupha hong pia in, Pa aw, tuni in ah zong Topa, nangmah phawk tawntung nadingin ah Topa, aw, nong vaikhakna mah bangin ah, aw, nekkhawm Topa zang ding ka hih manun, Pa Pasian, tuni in ah Topa a kizang ding hih nekkhawmte hong piakhia, Pa Khualpute innkuan vangkua sungah nangma hoihna thupha Topa a thakin ah Topa nangman hong tungsak inla, nangman sepna bawlna ah, zonna vaina ah, daupaina lawhcinna thupha nangma kiang pan hong pai, Pa Pasian, thuphate tawh nangman hong tuamsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Tunin a zang ding mimal kim tungah zong Topa nangma hoihna a thakin ah hong tungsak inla, Pa Pasian, nangma, aw, sungah Topa ka thuklut semsemna le nangma kong itna khang semsemna, aw Topa, dam lo mite in damna ka ngahna uh, suakta lo mite in suahtakna ka ngahna uh, nekkhawmte nangman hong suahsak ding utin, Jesu nangma min siangtho suangin nangma khut siangtho sungah, aw, a thakin hong ki-ap un. Thu kong ngen i piansang kong biak Topa Pasian. Amen. I Topa Jesu leitungah hong pai in ah nang le kei mawhna tang dingin ah a nuntakna hong kipiakkhiat ding ni nitakin nungzuite tawh inn deih tungnungah an nekhawm uh a, tua lai munah khomun la-in hehpihna phatna nei hi a cih mah bangin khomun adingin hehpih phatna nei ni. Pa Pasian, nuam ung, lungdam ung. Pa Pasian, tuni in ah nangmah in ah Topa na tate hong it in, Pa Pasian, ka kha bek uh hong gum hi lo in ah, leitungah ka pumpi ka taksa mahmah uh ka cidam nading, ka ludam nading un ah, Pa Pasian Topa, na Tapa Jesu Khazih pumpite kisat nim in ah, a bak a bak in ah leng in ah Topa, tuni in tua pumpi taksa tang in ah khomunte zang ding ka hih manun Topa nangmah in, Pa Pasian, hihte Topa nangmah hehpihna hang bekbek ahih manin Topa nangma tungah lungdam thu ko-in nangma mainuai ah nitak ciangin ka zangkhawm ding hehpih kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah, upate in ah khomun hawmna nei ding a, tua sungin ah lamakaite in ah la nuntakna khomun ZBC 205na tuaksa in ah tua sungin ah khomun hawmna nei ding a, den tak ciangin ah Topa mai-ah lungdam koh thungetna tawh a kituakin ah zangkhawm ding hi hang. Nuntakna khomun kei hong piak Topa, ka li le tui mi ngeina hi bangmah. Ka lungsim va zo kei laisimna tawh, nangmah tak ka lungdei hi dan thu aw. Thuman thutak hong pia ka Topa aw, khomun na piak bangzia na thupha tawh, tua hi leh kol teng kiang ka suakta ding, thuman in hong khahkhial ka lung nuam ding. Kei a ding Topa nang nuntak khomun, keima ka suahtakna nangmah thugun, nang tawh vantung luahna nang vaksak hi. Hong itsak in thuman itna na hi. I ngah kim tek hi a, a ngah ding a kilawm, a ngah kha lo, a tang kha lo, ahih kei leh ngah napi in a kiasak cih bang i om khak leh, na khut taklam uh lam un la, hih lai-ah nguh ding a om ahi, upate in ah na omna mun ah hong pai phei in ah hong pia kik ding hi. I ngah kim tek leh i Topa Jesu in khomun a dingin hehpih phatna a neih khit tak ciangin, balnen a, hih in note a dingin a kibalnen keima pumpi taksa ahi hi. Kei na hong phawkna un na zang un ci-in ah hong vaikhakna, hong sawlna mah bangin ah lungsim kikhat takin ah lungdam kohna tawh Topa mai-ah a zangkhawm hi ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni in na tate it ta khek lo, ngaih ta khek lo hi ta le ung, nangmah it cih takin a hong it in ah, na neihsun na tapa a za hek lo in ah, kote a dingin ah a nuntakna hong piakhia in, tuni in ama pumpi taksa tangin ah Topa, khomunte zang thei in ah Topa, nangma hehpihnate hong tangsak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Nitak an a nek khit tak ciangin hai zong la, hehpih phatna nei hi a cih mah bangin ah, hai a dingin ah hehpih phatna nei ni. Pa Pasian, lungdam ung. Pa aw, Topa, tanglah in ah Pa Pasian, mawhna mai nadingin ah kum simin ah tuusi kelsite nangma mai-ah biakbuk sungah kikeng in ah om hi mah leh Topa, tuni in a tawntung a kimang dingin ah Pa Pasian, na neihsun na tapa khat bek leitung mite a ding hong piakhia in ah, tuni in ama nuntakna piakhia in tua a pang pan a luangkhia sisan tang dingin ah, tuni in lenggah tuite zang ding ka hih manun ah, tuni in Topa, hih lenggah tui a zang ding mimal kim tungah nangma sisan vangliatna Topa, nangmah in a thakin ah hong tungsak inla, nangman thupha hong pia ngiat ta in. Nangma hehpihnate hang ahih manin ah nong piakkhiatnate tungah lungdam thu ko in, nangma khut siangtho sungah a thakin hong kiap ung, hehpih in kong biak Topa Pasian. Amen. Upate in ah hong hawm ding a, tua sungin ah lamakaite in la hong makaih in ah, dentak ciangin a kituakin ah Topa mai-ah zangkhawm ni. Bangin ka mawhsawp sian thei, bang nang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang nang hi lo Jesu si hi. Banpha i hong luang si, guk bang hong mosap si tui, dangka thei kei hi, bang nang hi lo Jesu si hi. Ka sianna dingin ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kiphelna thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha i hong luang si, guk bang hong mosap si tui, dangka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Mawhmaisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha i hong luang si, guk bang hong mosap si tui, dangka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. I ngah kim tek hia, a ngah ding a kilawm a ngah kha lo, a tang kha lo i om kha hia? I om khak zenzen leh kisuang het lo takin ah na khut taklam hong la un la, i lai upate in ah nomau omna munah hong pai phei in ah hong pia kik ding hi. I ngah kim tek leh Topa Jesu in ah hih lenggah tui a ding hehpih phat khit tak ciangin, hih in note a dingin ah a kipuakhia kiciamna thak a lak keima sisan ahi hi. Note in ah kei na hong phawk nadingun na zang un ci-in ah hong vaikhakna mah bangin ah Topa mai-ah lungdam ko thungetna tawh zangkhawm hi ni. Pa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah Pa aw, nangma hehpihna hang bekbek in ah Topa, mi mawhkim lai midik hong tangsak in, tuni in Topa, nangma nong vaikhakna mah bangin ah Pa Pasian nekkhawmte zang in ah Topa, tuni in nangma pangpan a luang sisan tang in ah lenggah tuite ka zang uh a Topa, hih a zang Topa mimal kim tungah Topa nangma kiang pan hong pai tua sisan vangliatna, zetna pan Topa nangmah in thuakzawhna, dahzawhnate nangmah hong pia inla, tuni in Topa hihte khempeuh nangma hehpihna, nangma thupha ahih manin, aw Topa, lungdam thu ko in nangma mainuai ah a thakin ka nuntaknate uh hong ngap kik ung, hehpihna hong sang kong biak Topa ka Pasian aw. Tu-in ah upate in ah mate la khat, ka nu makaite la makaih kik unla, tua la i sak sungin ah cimawh sumpi donna khat nei lai ding hang a, tua sungin ah haigaih kupna le sumpi donna nei lai ni. San sung la, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Kiphatsakna pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siangtho ngah ding Calvary tui zuan in, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pahzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Khai le lungdam hangin ah Topa dingin piak sumte apna le hun sawk lungdam kohna nei nuam hi manin ah i vekpi in ah dingto in ah, thungetna man khit tak ciangin ah, pawlpi phatna sa in ah tua tawh hunte sawk bawl hi ni, thungetna nei ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung, tuni in ah nangma bawlsa khuavak thakte, kha thak, ni thak hun thak, hun thakte sungah Topa nangman hong tonpih in ah biakpiaknate hih ciang hong tonpih, hong zawhpih Topa na tungah lungdamin nuamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in ah Topa nangmah adingin ah neihval lamval het lo in ah Topa sumpi, cimawh sumpite hong piakhia mimal kim tungah nangmah hoihna thupha a henen a tahtah nangman thupha tawh hong thuksak inla, bek tham lo in ah Topa tuni in ah Topa ka zak uh kammalte nong piak kammal om mah bangin ah nisim in ah Topa innkuan mimal nuntakna nangmah tawh nungta, aw nangmah tawh a kilam nuntakna, nangma lam, nangma, aw Topa tawh ka neih khop uh, aw Topa sum le pai hi ta leh, van le na hi ta leh Topa nangma theihpih, nangmah tawh kong neih uh Topa van le na hi henla, Pa Pasian mimal kim adingin ah Topa nangman thupha hong hisak ngiat ta in. Lungdam ung, nuam ung, biakpiaknate hih ciang hong zawhpih Topa na tungah lungdam thu ko in leh ka neih lai ka maingat uh hun le vai khempeuhte sungah zong nangmah in na tate thupha nong pia, nong kalsuanpih, nong kithuahpih lai ding uh in, Jesu nangma min siangtho suangin, nangma khut siangtho sungah ka nuntaknate hong ap hi, kong hehpih in kong biak Topa Pasian. Thupha khempeuh hong pia Pasian, Tuni Topa maipha sungah hong pai mi siangtho khempeuhte tungah mong nei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong gupkhiatna, hong tatkhiatna thupha le nisim eite lam hong lak, hong huh, hong makaih Kha Siangtho kilawmtatna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong tawntung ta hen. Amen. Amen. Kikhawm mimal kim Topa'n thupha pia ta hen.